got a girl full of heroes down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me and my you. Santa got real epic fun on the bayou. They put dope, found new places buzzing. The game folk come see Vaughn by dozen. Dressed in style, they go walk wild, me and my you. Santa got real epic fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry. Take guitar, feel for joy and the game. Santa got real epic fun on the bayou. Down, far from town, get in the field, and you catch all the thieves in the bayou. Swap these months by on what we do. Santa the gun, we'll have big fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. Take guitar, feel for joy and the game. Santa got real happy fun on the bayou. Jump away across this pine, feel the gumbo. For tonight I'm gonna see my cherry meal. Take guitar, feel for joy and the game. Santa got real happy fun on the bayou. Santa got real happy fun on the bayou. Santa got real happy fun on the bayou. To si limoivo tu, amo. Si mamãe vai a lua faca, vale male sole aiko aiko yeah. E passa ole fausu ma sole fa gese gese aiko aiko yeah. Mani mai lua faca, vale male sole aiko aiko yeah. E passa ole fausu ma sole fa gese gese aiko aiko yeah. Nave uma cena salka, eva eva tu yo. Fai singa lue lue come ai fe a ole asso no malolo. E si va ua ma kasi kope kope maika ua mi ke ua kwai. Ku mai lo lima se yo hu inga ko kere o kai visa. Ma e siva Camilo bilo ile musica. Leo fai galo inga ma leo fai popo se lue ma la musica. Ma e siva Camilo bilo ile musica. Leo fai galo inga ma leo fai popo fa opla ma yo le musica. Siva ka bili bili luga le follow. Fai yo la fica fa a solo. Poco vuore ba fe ma kala kala goa. Siva mai le fui mai au charoa. I wi ku mai wa e ke fioa. Ole kike ma tu male kike vai ma so. Pa mai sau kika fai wa mai le presse. Siva la ia pa akele ke le gese. Le itai kai ore siva ua fe. Ai so mai le presse le ua pa mai. Siva kama ese sole le siva kama matu. Ku mai no lima le ua aluaku. Sema he siva Camilo bilo ile musica. Leo fai garo inga ma leo fai poco se lue mai la musica. Sema he siva Camilo bilo ile musica. Leo fai garo inga ma leo fai poco fa ama ma lo le musica. Mani mai lua faca vale vale sole aiko aiko yeah. E passa ole fausu da sole fa gese gese aiko aiko yeah. Mai mai lua faca vale vale sole aiko aiko yeah. E passa ole fausu da sole fa gese gese aiko aiko yeah. Le lo ma ua ua siva si komai ua la malepa vai vai. Le koia igalea ua fai aga pika pegi pika ale amelica. Uma lo ale siva kao i kao ka eva eva aku yo. Vai ka vai le po ako ua le ai ma se malolo.
Ea, lewa se balte bale wati luas for 5 minuto te le tu lies full on late time le taiao. Taiao le asululu longa tono le vai se tiu te mangalu ngole fangai mal tatu watu no. Pesele na umatu nei ole li. Ya tu lo wal fa fonga le tunu atu sisi tu le atu. Sele mana yo le ala mo taiao ai mo la fonga fi mo le atu le taiao. Ya la nga yo le fa tai le tu mo le loto me le nei taiao fo. E tatu te siti e pele vi inga o le whamanu ma le whaaptailo tatu te pausiri langi lo na lofa whaasafua. Ia te tatu malava i le aso ma le aso. Io e whaaptailo e tua le afu tatu te pisa le ni tai au lunga le tautua le wiri Samoa ma le pokalame le fifia mai. Ina ua te talalo ia fu tatu whaasalaunga le ni aso fua a mai e le tua mo tantou. Ila au nanga ma le tautua le sunga le au ia te waimeni ma le pokalame le malu o le tai au. Pata se ma le whionga ngal mana na tasa ba e lua. Tatu fo ila le inga ia te ia pe on veile sunga le om tatu si taulanga ni tai au fo so tatu sula pe le lofo mo le anga le leio tatu tapa u langi i le leio le tua mo fa maoni le tau singa mo pui puinga le leonga le tu se fuma so matu wola le lava lo fa wa ia tatu pokale fa nga solo le aso mo le aso fa tai le tua le fa malo longa i ne tatu matu po tu asin sina ia te utou ma futa mai pe ma fa ia fa volta po i to mo lawa. Ai fa pe foi la tolo mafuta mai tono mo tanga ngase mo to tanga tama tua ele foi la mo tu o to proclame te tase le Samoa langa la to fai valea o to tu teia o la to tapo inga lea o so longa le manu ia fai valo filimo tantu watunu aya na fa na ia onga ia o langa fifira nei taiao e ni malatu mo lunga tatu proclame o lo o fa wa le anga le o le tu tono ainga te tase ai mai se ai ia o ne tatu tamamti da mat tua fa filo fo po kala me fifi mal le taiao fa talo fa tu sunga fa fengai ngalo finga luenga tofi le tua la usalibi o ila to o nga fa foi mal nga luenga le tua mana vai no le upo le olo i tono so se fata fa taulanga i le to vine mo le to vine fa talo fa tu po kala me ya to fe la fata fa taulanga le na o e o si taulanga ai fa talo fa tu le po kala me fifi mal le taiao fo mal le ya so matango fie fa talo fa tu lo tatu watu tu pu mai mai maua tele se o lava i bau ngaiti nai whanawiti wa talo whatu po kalami fifia mai le nei tai au aso fau a mai le tue whapopo yaso le tātu wola vea fwoi maso whaitawina le nei o langa lo tātu iai i o tātu tiu te ma tātu ngā ruenga o wala au nai tātu le tue lunga nei whonga i lele fia po kalami whawhero i atu i atu tau male nganga me ma le loto fia ia tātu we vātu tātu po kalami lo ngā tono le veiaso ina ua lua se futu le valu minuto le te enei ia leitu lies fulu ia na utoi fatalo fatu le to telo tatu ainga wo paanga malanga mai Samoa ia si mai ainga o niso la to malanga mai o fuanga fa malo fuanga fa ainga o la to malanga mai on o singa ngase la to malanga mai o nei ame o fala belave o asi singa i fanau mainga fatalo fatu tatu proclame e fo niso tatu ainga malanga mai isi atu nu or kelope ia le lavo tatu mafuta i tono New Zealand nei ia fatalo fatu proclame ante o tou apito se fatalo fo le nei tai au fo ile afionga ile polimio tatu malo ia o ye pe tono o tero nei fa wa pe ia nasiaki pe on malanga mai ma le fionga il masiofo fatalo fatu tatu proclame nei tai au la usunga lauda le maliatoa ia o ele tal tolonga o lo ye pe le anga le leimel fa malo longa le tua mo was fasinga malos mo was fasinga malos a wau faiva mo tutu wa vala awinai o ele tua vala awinai o lua ele tua taita ino tatu fainga malopo tatu wa no ia mal taltonga o lo o ia le anganga o le li ia o lua a wau lua faiva mo lua tutu ai mai se ilato umo filifilia mai tu malo e lima se fuma jas e o mai ngā rudua au wale marui o tātu wātunu. Po kalame tātou lea so lulu nei, ia o whawhiwhianga musika se whiwhile le te maun tātou si at lea, tātou po kalame ma le awhionga ngal mana, mai whangarona sewi ma le taurungo longo tātou o lewo o mai tau malulu, e te tau pēana watu si e whautuanga ma le tu alalo tātou po kalame mo tātou ia tau sisi ai tātou nei vai taimi. Eo ia ma whai a lausiaki, ma whai au tui al fulu, tui al misela, ma tau tua nau whala au,
tau o na tau sisi le leile taimi nuai o vanga umana la whamanatu atu po kalame la whianga ngal malmana mo tātou ma le Family Health Group mo tātou le nei tai au tari tula sumatasi tari mai tātou telefone ngana Britania mo fo le tātou po kalame masani ma le sunga i le fumai le sunga le fumai le sunga ta iau Dr. Mtawai tūtunu mo tātou po kalame masani i o tātou langa ya bisa foi diso tatu kala me masani pe ona yei le tali tu lasu malu ta winatu tatu tala mi Samoa e vai vanga musika soi fe loya wa ile penga le tunu i malo longa mto moftanga le uli ako we ba kwale tau le tali tu la jas kako finka kako kala mari ya ko ka ba ya ko ni kal me so va ya ko le ka buji yang al ka ile se makale la vai winga le kau e fa malu e foringa fa Paolo mai winga le kau fa malu mai ola au bia mangiu makwasa sa or kukule ai masela ngi o ameka ba yakwe e alu si lau ngiu fi mi se si lau ngiu oile ai makwa malolo winga ku tatu bla a foringa na fa mai fi le mule asolulu se ia mo wala wa lau supa malau ping fiki malau ping siong umalonga kala ia e kou da vale foi de pe fa pe o se mo sabi dia Oli deli yo e tato bole oli deli ne yaso pa vivi le mo be umala ba me tato wala mai le nei taiao pa vesi do ma fa ke se nga me fa oli lo loko oli lo ma fa Terus 10 minit de tale tu la semaltasi
maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta ivaiaso, lua vaiaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina. La to te fai fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fai ona tutong yai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 fitu fa Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental e ia inga fa pitoa. Till it might be up.
fa ini au kilanu sao sao ma au mai ai nango e va me tama le fola si piste secchio le fa ini au kilanu sao sao ma au mai ai nango le fola si piste secchio le fa ini au kilanu sao sao ma au mai ai nango Música malia, se maya night Toes full balbal minuto na tale o le tu la smartasi o le wa se mai le unga mal tu fol tatu pokala masani kona e tatu ya sulu vasta itasi le fiona ngal mana vai fangalo na sevi mal tu fol tatu unanga ya le Pacifica Family Health Group mo tatu le nei fu tayau te loa pe ona u tala tu mo tatu wa tunu tawa yo nei so swani e me se fol tau longolongo alum te mari o tatu wa tunu o ila tolo nga lu mtanga lu ngal se fu malo lo ino lo mo wa vando ye fa manatu pea te ilo le tupulu fatu tu le taulungolongo o le taulungolongo o tangata alofa so sani le utatu o nei vai temi le utatu ia wa amata fulu ai taun tapena le tatu ia me tau e taun tatu tapena ina ia tatu tau in hail taua ai alu la tau malulu ale se me fa ingal wenga telu mo lo winga ala te le la fianga ia to pa on ma visita to mo mali fulu mo mai ngase i tino po mai tino ai le ai se mea o sosani ile ngase ngai to ia le fa pena a o kako kanga ka fu o le fengo le fa mai se sosani mai se ale tapisa to alta to pokala me ya solo vestas le tau na tau ngolonga le fianga ngal mana malenga ngal fa tai ia vanoi au mai e la to mo tato sosani mo tato watunu pata simai le fianga ngal mana fa la tele ni so vaenga o tato pokala me le tau pata lo fatu malenga nga fifi nei tau ngal mana malo se fo mo le tau fo ia fatalo fatu fo ila sunga tia nei tau fo ia fa malo so fo fa malo fo il tawata i malinga luen fa maoni awale tau longo au nang mo te tato watunu ia fatalo fatu fo ila pa ia male malo tamo lo mawa mai ia tapro kalami e tupum tumali ia me te lo fengal ben pa ia le tu mo la to patu ia mal pa ia lasi samo talofa lava fa tai le tu le won fa te te mai lo se fuanga mana fa te fo le vanoa won fa na tu na mai pe ya so lulu e tu na tuai ya nai fa manatu ai mai so tolu longo tatu proklame pol ma malu te lo tatu atu langa le fo wa tatu ya i vai taimi o le tau malulu ai mana ia la fa tatu ia ya sa nga la wa fionga ngal mana le tai o ani vaenga te tau ona fa so pe ia i tatu proklame ma tau longo ma fa manatu mo tatu atu wa o le wo ma tau malulu e te tau ana so sani tele mo tanto a mise nei tatu ta mamtina matua faftai tia o temi nei pe ona tal no atu foi I por kalame tu na yo le wa matan fanga solo ya tu pui o fulu mata mai la vai le so mo aperila ya le wa tala mai nei lo la le no ai le yo o atu anga ta malulu o le la wa matan na tato wa langona ina I pau ia matina foi ia le malulu le o le fo ina wa fitu ia I le tau fitu ia I foi mo tato foi me tau tono tato tino
ina ia mawhai on te atua I whaamai. O loo whea vea I le ea, ia whea vea I tangata pewai. Ia e me te lava I so te mea tātou te iai. O lela whaamanatu atua I pea, o loo maua ia tuipui o le fulu I tonu o tau fōma I whala ainga. Ale ai, ia wa ai a tātou whanama ina e pā. Ia o loo iai pen miua, ia o papa toi toi, o Weymouth I Waimahia, ia whapea le shopping centre I Clinton. O loo iai a tātou whanama ina e pā. O loo mau ai tuipui, ia. O le fulu, e le ngata lai le fulu wa tia. Ai o loo maua po I lama tui o COVID. Ona o lea lava, wo lua lava ia whanama I fulu, ma le COVID I teimi nei whapea tātou ai longo tui maua te COVID. Ia. E le ai o loo maua ai lava. Ai ona wa le tātou le toi pisa o anga I tō COVID. Ona o lea wa maua tui pui, e pui ai tātou. O lea la, ai mana o e whailo tui o COVID I mo nei tautanga, ia tala noa I lo fo mai whale a inga. Tala noa ia tātou tui fua o lo o iai. Sili anga iai. E maua fo ia records. E wa ai iai. Pena whaisau tui o COVID I la tautanga. Po le ala wa tui nai te mana oai. Nana e whatili iai. Su e yo records. Ia ona whai atuai la. Ia leo whautuanga ia te oi. Al whautuanga lava mai angan malmana. Aua te whaatali. Alu e whailo tui. Ai mai se lava o tau ia o lo o ino whala au. I le aso, ma le aso. Tusa lava po le atau tanga te iai. Ia e alu e wa ail fō mai. Whailau siaki. Ia ma whailo tui pui o le fulo. Ina ia pui mai ai oi mai le onga. O le fulo. Ia mo le nei tau tanga. Awa te whapea na umalau tui e la tau tanga. Pui ai o le tau tanga nei. Le ai. E sau lava tau tanga. Ma le tui pui wa umana ngausia. Ina ia mawhai o na te e atuai. I le siama I mapua I le fulu. O le nei tau tanga. Ia le ngata lai tangata matua. Ai wa aia tātou whanau. O le telefoi o le fulu. O lo pesti mai I whanau. Ia mai le aonga. Awa o lo minko le tātou whanau. Ia mata mai ti ele o le leifo I le vainga. Ia nau mai la I le mamalistiama. I tono tātou vainga. Ia ai whai te lava. Pe a whape o Yesu te matua tausi tono o ainga. Ia ma te pepe fōpo iai. O I nāna tau wan tātou pui anga iai. E iai a tātou tuinga o lo whaanga solang negi. I tua le community. O le astiporaile. O le astiporaile. Ia le Palsta po tonga le I Pavona Road. Palsta tele o tonga. O ina o le aia tato o whainga luinga. E whai e pui mo le au tonga. Ai o le o iai pa ale awa noa a whapea te pate atu ina. I le nā ato e mantua. Ape iai o le aia tato o whainga luinga. E talia so te e le na o tonga. Ia e mo I o le whaatu I le whanua o tonga. Ona o lo mana o le au tonga. E a vatu le service tonu lato au lot. Ia ai lo tala I po I mo le awa nomu tātou. E le ngata lai lea. Ia a le vai aso pou le asa luetful maleiva. Ia o lo tāpea na ai le asa foundation. Ia ma St. John. Ia whapea ma le Pacifica Family Health Group. Ina ia iai po ia au omnanga ina. Ala iai po tātou wam. Au whainga luenga. E whaatau no ina ai tui pui malawa nei. Lea ona o tā ua. O tui al fulo, tui al mistela, man tui al COVID. Ia ma whaitili o town union pela o whainga luenga. A wā tui pui al whanau po whea lawa tui e le o maua. Ia I ma whai lawa on ta ili. Ala a iai ina no puanga e amata men se fulu tai au. Se ia pa ia le lua le oli. Ia o awa noa ia. Wale ngata lantu watu lau noa te alwa I le pōma. Awa iai po ia awa noa e te maua ele o whainga luing. E whai tuinga. Ona ia iai le manatu. Ia to tele o tātou tangata.
e pui ama ia awane yo ia wa tinga ina I tono fran mai ia matau pia ai o tau o le nganga mo ni lava na tia o tau longo o tato wa au onanga ina ia oe va ia vanoa ne na po ia fai talvai ia ela talasta te ope ia pe afa pe e te lema fai ona e alu anga I fo mai e fai fua o mane tu pui mo tato Pasifika se vanga nai lava ia tangata e lalo le ono lima ele o maua se mai o lo maloti le este community card ia o tolana ia e aveanga ia le tutongi o waila au ne ai ava pe o tato o mai lalo ane na tautanga tuta pe tolu spuru pe vea tautanga o maua tino la poa maua toto maua lunga ia o le ngungu po le lava le mai o lo o ino fala awai alu vai fo ma ia fai lo tu pu yo flo in tanga ia ole pamnatu atu na vai tato telefoni ole o valselau tolu loa o tolu e te wili mai ai mo nisi la famtalanga apa pele o ia fo mai pala inga termini vai te folina e mafai ona e enroll ai pele tala ilo ingo va aila ia le on fal mai ia lata atu ia ti o e ti o ia e fai ia me o malava na ma fai elo tiaki abo foi tato tu fatali te longa tu mai ona e ale fai lo tiaki le ai a fai wa e tol spulu anga ilunga e te vai atu ia unga ia na o pamtala atu ala politina ia pe ia foi ni sia unga vai falongo tu vai este lo falong arwe vai foma ai o te falongo te ilonga lava e te falongo tu tinga wa e taule mana ona e alu le ai o te fatu tu wanga ia ai mese lava te mini wanga tau malulu awa a e tu ai ia wa alu te no po fulu ai tu la I o midol mo ia ai mo le fatu wanga va ai le fo mai fai marsiaki ai te le langona ia te tinga po ni aunga e pe ona masan ia ona famtala tu tato polokalane ia mo ni sila va famtalanga ai fiota no po ia te ia va ai ta telefoni na ole over sila toto lua o tolu tia pe ia se te vaenga le mane te lele ba ngale wa sauno ia wa le fu mane ia le wa ia tatu tui fu ia le wa ngai tour community pe fa pe fa venga ta fu ia ti tatu on tatu wor fa mai ia ma vai a le si me male ia o le ia tatu fa mai fa toa pe na ia tatu o nanga family health group wi papatoi o Glendon Monrewa o ina I Penmua en fa nanga ia tu tatu o swinga fu ile o fa longo tangata wa le au somali tau malulu tilo foi le ni vai temi anga mana ia o le si e mu sia va forma o la sa fo tuanga mo tanga te fa metal tonu ala to ir fa malulunga lu ngala tala foi lia langa tau tatu va forma I pe ona sa no e fa mo si tatu po la tonu le tu inga ngase o le te e mo le tanga ia ai tawana le va forma e tau lava ene vai forma fai lo siaki a fai tato te to anga ave tato ta vale siaki fai la ko warrant ia tau fo on tato vo tato e fai tato warrant po fit po e fit according anga I fo I lo tau sanga malo matua a wai anwandu lunga le soifuanga o na fo e falongo tuai wa amata fo ina estela falongo e dei si taimi po we tu la so ile taimi le po ele masan ya tastina unga e loai ya e ele mele o tupu ya te oi fa longo po tinga so o le ulu le moe pe mamafa a o te fatali atonu tastina unga o lunga lo toto ya fa ya tu po fula po I vai ele masan ya o te le o filo se vai ya wa ya vai ngana o tupu ton e taula na alwe fai lo fo ma ina ia fai ia ke
full blood test. Yeah. Pe te whaalongo tu fo e te ia po pe ia e sela po e tau le manawa. Yeah. Ele ai, ele te winga na po tupu ia te oi. So te mea lawa te loa e le masania I lau whaalongo. Yeah. Yeah, e mai te po tina. Tele po I mai tau tinam te mai tai. E tau on to boi whaiso ia tau siaki. Yeah. Awa te tuanga ia, awa te papia. Ia, e pe te matamuli e whamatala. A mea, tu lo whaponganga, a mea ua malosti lo palpala walu ni matina. Ia matulanga papia na, awa e lolo ele o ele I masan ia I oi. Alwan vai fo mai, awa te awa te matamu ona e loa. Ia, o le mea na e tau ona pai e tātou lava I le taimi nei, ia e mai se po nei e taimi ia tia. Ia, o le to tele o le tangata, la iti mai tautanga. Ia, wala popo ia tino. Ia. Tasti lea wa inga wa ia, e tau lava ona e alwai, e wa aile po ma I po lea lava mea, e putosto ani e. Awa nei maua o I tele o ngasti tu ngā, ia, wa o lea lava e tele tautanga I luma, e ngā lulu e ngā luenga o tofi ai e leli. Ia mwha awa welia me tau onu pai o leo langa ni. Ia ai a whaale, e tato matala e mea uma whapea nā. Ia o nei po I tui pui. Ia, na whai mea tato tui pui a tato laiti. E whapea mai lava nisi na ola I tā mo, te lei lope na whai no tui pui. Le ai, na mata ana whai tau tui pui e teine asias committee. Ia, e lei lo e lo tinape e si ia o e pe a whaili le ala tu inga no. Man tu e tato pale committee. Ia. O ina lava na tati ia o tamaiti uma lava na avi uma tatui e na ia ma tato malos ia tato mai e nei. Ia tau whalan tato whaua wina. Ia le vainga o tato whanau ina ia whai e lato pui. Ia e mai se tato fo. Nei vai taini. Ia o le talno atu le tia nei vai atu. Malo whaftai, te tere lewa ngal mana mana I whaasoa man whamanatu mo tātou, awani tu wai me tau na whai, a mea le whaamamolo soifua maloloina, sa au whaamaoni lau sanoanga ngal mana le waitemi nei. O tanga ai se tātou a matuala I te tausanga, whaasfuru, whaiva, ni masfuru, au whaatutunga tā, tu lou at whaafonga le atu, wa te tere tino, wa le mawhai ave e vaina tau ave le tino, wa maua le te ngā me whanga le ua peia la ua tau whaatutu ilunga liwa sifuru, a fsiria kwai, ia, ua fia mai, whako a whaavaru, ia vai whaavaru ale kau whakukunga ka ilunga. Ale tā ua le tau longo, ma le whamanatu mo le tātu atu pēr na saunuela wa fionga, ia, se vangana ua sisi vanganga mana mo le tau. Ia, le ai, a tono le wa iai, le tātou tuinga le spalele nai whabona, I le whaesao tonga nai iai, ia man tātou tuinga I Browns Road Community Netball Center ngai I le asolulu le vai asopo. Ia ma tato falma ia I Penmua ia o anga ia po papatoi Weymouth ia McClendon a netula ia fatoi fuatu tia ia e mesele malu tamo lo fa fonga mai soi fua. Malo waftengal mana mani fo le vai ya so tu manga luanga so fo mai manuia. Soi fua. Lei fa fo mbal tatu watru tatu pokala na nei tayao fa so fo ina la fionga ngal mana mal pokala mel tatu family health group mo tatu tau ngolongo lava. Ta u wal tau ngolongo tau fo ilo wal vai fo ma. Atu ai la ngona le tau o le nei pokala mel tau ngolongo le fionga ngal mana mal na tu fo unanga. Ilo wal fa ilo siaki. Te latu family fo mai nai okay ya. A tatu o fai ia food service o tatu tavali. A tatu o fai pepa o tatu tavali. E fai kai fa e kausanga akoa. Polisi ala tu fai pepa ka vale de volunteer ka vale pa kausanga akoa. Inga ia ungi ko fese me. Sidi alu se fu malului. Alu se fu. E masani ona le felo siaki e fa fia na fai ile tausanga.
A whapewa kouru kausanga kiri ko le wa kaunga ole fai sori. Kaunga ole fai. Fa kuku oi. Ke wala ku whapewa whainga le sio kau au pe whainga whainga le sio au. Ai manga i halo waru. E kera kwa whapere fo mai ai ngai okay. A kai kouru la masinga ma o de puka mamawe fo kai kouru masinga. Kai lu masinga. O malu masinga mai punga vai fo ma. O malu masinga mai punga vai fo ma. Ya mai au kalawai ya sau whapuku whala au. Ia vai ke lau whala aunga e mai ia i o matku ainga Samoa fai ia vaku whala aunga whaang ma o kumoe whala aunga o le Benedols ma o le Paracetamol ai do whala aunga mai fo mai de kai ua masinga mai alo mai whaakau i kou whala ia leo tato nula vale tula subaltasi tato se atu tato telefone ngala pretaria In this update, Donald Trump says he's extending the ceasefire with Iran hours before it's due to expire. He says the ceasefire will remain in place until Iran submits a proposal for discussion. The US president says US forces will continue to blockade Iranian ports, although Iran claims the US is breaching the ceasefire agreement by continuing the blockade. Trump has told CNBC he's prepared to relaunch military action if Iran doesn't come to the negotiating table. Well, I expect to be bombing because I think that's a better attitude to go in with, but we're ready to go. I mean, the military is raring to go. National MPs alleged to have been unhappy with Chris Luxon's leadership are denying discontent. Barbara Kuriger, named as one of the 5 MPs potentially frustrated with Luxon, says it's not the case and the party's on the same path. I mean, I guess all of us are asking questions about where the polling's sitting and all of that sort of stuff, but I certainly haven't been involved in any movement in any way. Another named MP, Joseph Mooney, also denies involvement and says the party's 100% behind the PM. And to be completely clear, I did not release anything to the media. I did not give that story to the media. And the other MPs named, Andrew Bailey, Sam Uffindell and Tim van der Molen, are also denying involvement. National says Shane Jones was wrong to suggest the India Free Trade Agreement would lead to a butter chicken tsunami of Indian migrants coming to New Zealand. Chris Luxon says the New Zealand First Deputy Leader's comments were alarmist and scaremongering. Labour's calling on Luxon to go further and call the comments out as racist. National's Mark Mitchell says Jones does have a unique way of communicating, but he should clearly choose his words more carefully. He got this wrong. He should not have used that language, and he's got to be more careful in the future. About 40 people have been evacuated from Te Awanga Point Holiday Park near Hastings overnight due to heavy rain. Evacuation warnings have also been issued in Gladstone near Carterton and Herbertville on the Tararua coast. Police are still searching for a man missing in Wellington since Monday. That's news. In sport, 3 players are set for discharge from the Warriors casualty ward in time for their NRL League match with Parramatta next week. Luke Metcalf scheduled to come back from the hamstring injury that he picked up in round 5, meaning the conundrum returns for coach Andrew Webster about where he fits alongside Tanner Boyd and Chanel Harris-Tavita. The playmaking stocks will be further boosted by the return of Tamairi Martin from the broken leg that he suffered pre-season. And Chance Nickel Klukstar has been ruled out of Saturday's round 8 fixture with the Dolphins in Wellington. He should be available again next week. 2016 Premier League champions, Leicester City, have been relegated to the 3rd tier of English football for the 2nd time in their history, after a 2-2 home draw against Hull. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moala nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa shemaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia.
O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le company o le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau fa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A mantatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera o lua tasi o walewalu fitulua. Pe ai manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Le VS Dental. O mo mina ni fufapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lawi wa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si fapitoa. Veni mai loa le VS Dental i le o lua lua. O no. O. O lua lua. O no. O. Lei sepuluh minit lalu cene ia leitu la sumaltasi pada fafang ba ina ita tu pokal fanga solo ne fuite multa yau ilunga tu tu malanga su fonga wi de Samoa tasi lima tolu amo multa tu poklami
A solulo vasta itasi o proklame le taltalanga pe ona ye fo i tautua mlaudanga. A le sunga le fo mai le sunga ta iau takam tawai tautunu. Pe lava na sifia le tatu atunu le fo i tamali i malana udanga malana tautua le ngata le tatu wa onga le universite. Ia a meze fo i le tatu wa proklame lo iai al komisi su al ngana sa mo le tono le tatu atunu. O lon fai fon fa so i lungo tatu proklame lau tele. A lava le lolo le tatu atunu. Fa pe foi. Nai whana ua onga i le tatu ngangana Samoa. Lea whanau whatasi mai lea whionga i ta iau. Le sunga le whamai mo tatu le nei ta iau. Lunga le tatu pokalame whasoa. Ma tala whoi pokalame le tatalanga. Whawau mo le nei vaiaso. Whatalo whatu mo le nganga whalalo le sunga le whamai malole. Soi fumoria malo whoi langi mal nei ta iau fo. Ia, whatalo whatu lau whitalenga tia malo soi fumoria malo langi maa. Me sili whawhitai o lea matamata atu lo whapenao na mawar soifua manuia o fo i leuso lo whapenao na whaatauteia fo i le tapol kalame vai asta itasi. Ia, e vea fo i le nea vanoa e whaafeilo i atuai paanga maasani al ta pol kalame lo whapenao na mai mua mai se o se tafa ese o le lalangi. Fifie fo i e whaatalo whaatu i le ainga o kilani lo whapenao na mafuta mai eltina ia se malfa nau pena foi le fionga ia le atau sa le asi vitale pena foi le fionga ia il maleota vai ese fa pena telenga ia tu o palema telenga ia au sile fa i kalolo ese ia male tausia fa lili ia ona na fatalo fa to atu fo i le tu o so mato nu le telenga ia to mofua mose ia male tua fa male tausi fa pena ona mafuta mai fo i nai au kilani. Ia, whatalo whatu fo i le whionga ia savea vitale ia malifalitua ia manisi lua le maua i au kilani lalo nei Wellington whatalo whatu le telenga ia le malifanga tiwata whapea fo i le whalitua ia le levanga ulfale ia whapea fo i ia le telenga ia leo tawhalolo ia mese fo i le pele le nei ainga sunga ia sua no maleota whawhale ai te fo i tina ia whafau marisati mafuta mai na Rigby whapena fo i le telenga ia tafa tau le pawa ia manisi Wellington nei ia whapena fo i la tau i Australia mafuta mai ai fo i le tina matua ia i makulata ia whapea fo i ia ainga mawolo na i Australia ia tutuila lo whapena mafuta mai tina matua lama ia sina whapea fo i le tina matua ia Catalina Kalala ma le whanau ia whapena fo i ia Samoa o lo whapena mafuta mai ai tupu mai e o le atunu teinane ia paanga tau tino fo lo whapea na mai mua mai i le tātou tapol kalame o talanga. Te tia leo pumoni e o lava i ave vale i Samoa i o whapea na ave taxi ma ave pasi i whapea na ona moli mai le nganga whapea i tapol kalame i whapea na ona maua le avanoa i o a fo i le whamoe whai antu i nai tapol kalame whaatalo whapea atu i le whionga kone sula o tātou malo i o kilani whionga i awhimata parusa rua i whapole lua i whai le ni avanoa i whaatalo whatu e tete i whono le sunga ia fata vai timu whapena foi ia le a whionga ia sawi malai telenga ia fiu se mole tufunga ia male la angsai i Aotearoa nei ia whapena foi un tali malo i lava ia so i le talaino le tusi whatanu upor tātou ngan Samoa ia me foi le nea vanoe whatalo whatu i le pulenga tātou universite le whionga tamai tai pule ia professor tui fuisa apati la mosa malua whionga ia pesta Dr. Desmond Liang ia male whionga ia Leota Sarai ia male mamalu le pulenga tatu universite o Samoa malo so i fua maua malo langi ma anga fia leita iao ia mwhai ona te mawal tāpo kalame mal tāwhilo inga leita iao fau ia ua lava le tātou pokalama sani mo le tātou atunu te ilo lava ia langa lo to telefo i tātou olo mafuta mai tano le tātou atunu Samoa le tātou unanga mal tautua le tasi ono tesi mal tasi whamo io e whamalo tuaila nei avta wale mai lanto umalava lo mafuta mleita iau ta se mai la se ita whasomo mua ile whamoe fo ile na tātou ana ile tātou malanga le malanga mai ile sa whatou ina ile aso tona na sa usida fo ile whamoe le tala ina le tātou tusi pe ona malanga mai ile tātou komisi su e ngan Samoa ia maro whaftai tia moli le ngang whaftai su tātou atunu ia pe ana ufai atu a moli le ngang whaftai le a whiunga i le paremia e ui o lo whapenao na tauria le whala ma apulpusia i tō whanga i New Zealand neo no sa ilinga sa ilini manosi i le sunga i lauri le mani e toa pona te i vau Fosi Smith o na
o le whaaiunga mai le awhionga i le lipa le mia ma le kapeneta na mawhai ei ona malanga mai i le awhionga i le minista ma le komisina o le ngan Samoa ma le mamalu o le komisi e talalo ia le tusi whaatonu upo le ngan Samoa i o kilani nei pe ona pai atu ia e moni lama sa tatala i Samoa le tusi lua o lua tolu tatala i Amerika Samoa ia ai o Samoa lama ai pei o le temi mua le ua whai malanga mai ai le tātou malo te nani komisio le ngan Samoa e te tala aloa ia le nei tusi whaatonu upu ia po le mea sina le atunu i whafo atu le atunu le alan whaatau tai ai i mule ele nganga whaafitai muli fwoi nganga whaafitai le whionga le kone sula o le tātou malo i o kilani le whionga ia whemata parusalu e whaapo le lua whaapena fwoi ia te whono le whono awao le whaangsa whionga e sunga ia whata vai timu ia whaapea fwoi le tamaita i whailau tusi ia sau i malae ia whaapena fwoi le sunga ia fiu se mole tufunga o te whono la lai o kilani whaapena fwoi ia le whionga ia afa masanga paviti o whapena na whaatama o whaangsa malanga mai i Dunedin i New Zealand whapena fwoi la SS o le whaangsa ia me fwoi le wanoa e whaatalo whaatua i fwoi ia mawat fwoi le nganga whaafitai i le komiti fwoi sa tapena ina le anga o le whailua inga le talenga ia ape ata whapena fwoi ia le talenga ia mangele le tu ia malu atua ia me se fwoi le petalenga ia asiata vauliko pio ia le foi sa awai le aso mo le ava le whailua inga ia ma le nganga whaanga e tia e mori ai le nganga whaafitai i tupu mai e senga o whaafengainga tai nane whaletua matausi ma le loa o Samoa sa awai le aso taupoina awa le whaamoe moe mo le talaina o le tusi whaatonu upo le tatou ngan Samoa Malo whaftai, la se tilo lau sunga le foma i la lea so ia mesi fori tau pati atu le tatu watunu. Ia ua, lea u whato a ilo wa talalo ia le tatu tusile i nei au kilani po tono fo New Zealand nei. La se sila ia lau sunga i le foma. I le tau wale ngangana, ma le tau wale tatu tusile la watu nei lea mo nei o tatu tangata au te iloana i la tau lena avia tatu tusile whaingola vai aso mo le whamoe moe. Ia o le tau wala vai e a fo i nei o taunu ule mo e mitinga le tātou malo o le tulanga fo i le ai i le whamoe fo i ona iai ia pe o tulanga fo i o le whasoa tua nei te iwa o la walu i penga ta wha ilangi pe o le tulanga fo i le tali malo le a tātou ona le sa whesili nisi i tau ona wha muli le amo le whilo inga o le porkalame sa matou fai whaatasi le whangsa ma le au malanga mai Samoa. Umaloa le sauninga lotu. O le sauninga lotu o le taulanga le i le atua. Le atua o Samoa, le atua o Israelu. O le fai ungala sa fai whaatasi le komiti a mai alo le sauninga lotu. Na soso olo le ma le sauninga whaaleanga nu. Mantua o le ama o le whailo inga o le ele ngata e tau le ama o le whailua inga. Ai tau fo i o le sauninga o le ama. Sauninga le na lean so o mai wha i le porkalame. Na umalo le ama o le whailua inga. O na ieli tali tonunga o le kone sula ma le manu fo i le whangsafa a pia mani au malanga. Ele na nea le whai o le ama muli. Ai ua mae al wha moe moe. Pe o na si la fia o le tali maa o le ama o le whailua inga o le sauninga o le ama e tolu ama fua. Ia. Tolu ama fua ngai alaina whaile awa o le whailua inga. O mua e ala na whaile awa o le whailua inga o le tū maleanga nuu mamalu o Samoa. E tanto urua i whaafeilua i le whaafeilua i ei malo o whai mai. O le vahenga lona lua e ala iana whaatino le awa o le whailua inga e tau atua i le au malanga. Le whainga malanga e aloa ia mamana ia lo lātou whai malanga mai. O le vahenga lona tolu, e tau atu ai le whai ngā malanga, e pui lo lātou saunga le mū. I le afo i nei, i te tongu le nuu ma le afio anga, le a whaatino i le amo le whailua inga. Sa fo tu ese fo ina le wha moe o le amo le whailua inga, ona le tarito nungo le komisina ma le komisio le ngan Samoa, o Samoa lea o poto.
o le tulanga fa pena vo le asa tu wai lo le por kala me fai fa tas le ale fangsa atu ai fo imale komisio le ngansa mo e pen fai malanga mai wa le fa mo ta u mo di fo nga fa tai le komisio le komito le fangsa sala tu ta pena ina le avo le feilo ingo ia le asa fa tau nu fa tino ina ile aso ta u pe o le mafu anga na la io na so o mai le sau ni nga lotu ia male ama o le feilo inga ia pe utapu inga ia le atunu fa tasi ai male tala le pe na ia le fa moe ona o le anga ele tala fe ngai le fa ia le ava o le feilo inga pe a fa ie umal por kala me o le aso le pe ona au mai le tu ala lo ni si le aso tu anga fa pe na o le o fa tasi o le tala le le tu pa ia le ana amata me ai le por kala me so o mai male sau ninga o le ava o le ninga fa ale anga nu le na amata ilu le na ta pena I fa pena pe o se nganga le na o po kala me fai fa tasi mal po kala me fo isa fai fa tasi le fiong al consulo al fa ta ma fo ile al fangsa mal manul fangsa ia fa pe fo I man tato au malangan fai malanga mai sa mo ia o le tele a ta ilo iai inisi fo I o le atunu au te ilo o le tele o po kala me fa pe a lau sunga al foma e o malo le se sauni ngalo tu so olo male aval fai lo inga se vanga na ua yeisi si swinga fo ile ai ila uia tilo mala va ai telo me fai e uma lo le sauni ngalo tu so lo mala aval fai inga ini me fa pe ya u telo por ele o la ase na swinga ua iai ya ta ilo fo iai po ya ti la to mala to fo ila ngona ai o lo winga le tala pe o le wa tala ili ta uala o le sauni ngale o le anga nu o le tatu wa tunu ia pe ole nganga na ona sa ia ni si fu sa awa ia tu le aso le sa fisili mai po le me wala ia nga o fatas nga sa tauna tu le ava fa muli ia ai pe ole nganga na pe no fa ia tu o le po kala me sa fa fatas tatu a malanga mai sa mo fa pe fu mal wol fa nga sa ina New Zealand le ina fa tino le taimi le o le lau fa tatu tu sia e o tu si lo fa pena no fa tau salolo o fa tau ina ina le tatu farsa mo mangeli tatu konsula male malo le afo ine o le au fa ngaluenga e na lo fa tau tatu tus elo ini si no fanga o fa tau se vang na o ina na o I ale officer konsula le yai tatu tus intimi sana le officer konsula na yai ia ma mo Langa nei e ila to lo vala mai ila to lo siringe fo ile tatu tu sil temi nei ia le lo fa fonga mal tatu atunu le wa sa no le sungal fo mai wa ila tatu officer consula o nala tanga itonu la iai o la mai ona tango le sa ila tu telefone le fonga consula mal tatu officer te vala au iai pa na ma mi tatu tu silia so sani mo tatu ngana ia be se fo itonu tatu ainga mo tatu fa nau ina I mo fai ona o ina tatu fa nau le tatu ngana Samoa ia pe ona anga mo yel tatu komisi le ngana Samoa I tono tatu atu no talalo il tatu tusi ta tele se ese berta vaenga le si vanga we si vaenga ti fia pa ye mo tapo kala mele la stona o le tulanga foi le mai tau mai le tunu le tulanga le o fa solongo le avol filo inga o le wingo lo tala una e foi ni e tau foi le tulanga le amanino mamala mala le fa solongo foi le tulanga ye le ava o tau foi o no me tu pe la pe e sui nga foi tatu ia me se foi o le tatu sa fa inga fa matai le tulanga foi le e foi le winga o le fa matalanga o amanino mamala le winga ma le tonu le sufinga o ava ia sufinga lava I o ava I le titilo le atunu o le auina o ava ia ai pe foi le folinga mai o isi ava a pe wa tu foi le te ui le ava o filo ingalan fai le sto na intene ia pe folinga mai o le a fai te wa ui si tu salo o pe o le launga le o fa wa anga I fa ia matulanga fa pena ai pe o le malula vai o le avala o le sufinga ava I o tulanga fa pena o mai fo ina le folfolanga o amalanto I tulanga I e a fo nei ile mantau fo ile fa o le sulanga o ava
I matua ia sula ma vivi ia ama le atunu ia whapena ona si la fia fo. Le tala ino le ngafo le awa ua e pe tūlanga whapena. Ia e ofalai le mauli whatau. Ia upuaia le atunu e a foi o le whataua ia a Samoa e sa ili tonu le maota. E sa ili iuta sa ili itai. Ia whapena foi ona nungala lo. Ia tongo a malama le tō whātasi. Ia mato o tō ili tangata whapena ona la hunga. Ia pewera ole mai tau foi le tūlanga whapena. E foi ese foi tūla whale. E foi le tūla whale e lo loto ma anoa ma maotua. Na namu lana ia la hunga. E foi le tūla whale e anga ilaga i upu whai ngofie. E o le tātou ngana ma le tātou nganu. Ia o le tūlanga foi le titilo ma le ai foi ia e le whawhea ngai ei o le tau malai ma le fua auala e whapena o na i foi le tari tonunga o le atunu e se ua le fua auala le launga le tau malai i foi le loingo lau tala i upo le tātou atunu e whapena on whamtalai a te tilo atulo wa iwa se mea ia o na tau foi o le whapena o na tilo whaiva tu la whale mo tātou whaiva whaamatai a ola i le teimi foi le wai a olo te mi foi le e whaasua whaasufi e le atunu wa umana tofi. Sa mo ia wa umana tofi wa ta oto a la oo ma ua ta oto se ia mai le tailo loto wa umana aisa mai ia malai po ma se me se ia pa ia le whao sauri po loto oli ia po le ala o polu ma le ala iso vai e whapenana ta oto ai ia malu le atunu umona ona tofi ma whapena pe tau whapena se whaasoa le tūlanga foi le pila o le tūlanga whapena sa tūlanga foi i le launga le whai ngā malanga ia sa uma ona whetalai ia le taumalai ia o mamalu whapena nga lima le alofa o le atua peita iane ia sa whapena lava ona mamafa le la unga fo i le tūlanga i le whaafetai ona o le whaaloalo maulunga i le amana ia o le whainga malanga i le whaatino le amo le whilo inga i le tūlanga ia wa ona e yei le mea fo ina mātou o mai Samoa ia i le tau whaatata mai le Port Kalame mai la ia leo le a fo inei o le tatou la whangsa i nei. E le ai se awa e whaia, ai na o le alofi asu. E pita iane na awere mātou tu ua lalo. O Samoa lea ua poto o le whairo inga lea, le whairo inga le tatou atu nuu. Awana whtai mamalu le leile awa o le whairo inga lea, na laina to e tawha le whina ngalo o le Port Kalame peo nei ai. A o le manatu fo i o le taifono ma le whangsasa i e le eise awa o se whailo inga e whai aina o le awa fo i lea e asu. E pe o le tu walalo na sa tu walalo i e mawhau whaatasi e ina na leina whaatino le awa o le whailo inga. Pe le o le tūlanga whapena i mule fo i lea nganga whaafitai i le tō whaa e fo i le whangsa. Ia teina ni fo i tātou au malanga. I o whaatino whaatasi lea wha moe moe. Wā tili mamalu ai lava mamau alunga. Ia le tāpenanga i le aso. Ia i teina ni foi o le taupati mai o le malu si o tātou atu no. O le whainga taua ma naia fo i le tilo ma le wawa ai. Ia o le anga ia te o le atunu e langolango. Ia me se foi o le ua e manino foi ma e wawa ai. Sila foi tulanga sa whaatino ili wha mo i le aso. Ia te ilo aola i eisi si lao le le e whai ona to e maua ia nisi a tātou tusi. Ia so ta ia fo ile mo fatawina mo fangaina tatu atu nei taimi ia vi ia le li fatai o lewa ma watu no fanga nai fatawa tatu tusi ia la fa pena fo no so sani mo tatu atu le la ta se mai le me ni o matangi ni o matangi wale la ma sa ta ia li tapo kala mo talanga ia mo o vai mai tu loto o mai i maa o mai papa ta o mai fefoi Ia lia ma vai tu loto. Si ta sa ili atu la i matangi. Ta sa ili atu i matangi. O ani matangi. A wafo ingi i tala tu. O wafo ini mea tutupu. E mafua mai le upu matangi po ni matangi tono le tatu watu.
Au tale se e tua il vai ngol luo tapu klame tia nei ngal ia te ua mawalunga lava le wha moe moe o le asu. Wha penau na mafuta atu fo i se tasi fo i o ta mama tua o lo wha penau na aviar tapu kalame mono fia fianga. O le a fionga lea ia tuiloma taitu unga. Oh, ia. Na fo i le ftalenga ia leo tala fonga. Ia whapena fo i ona fia le asu mo se mafutanga ma le fionga ia ngaru ma le mana Alfred Hanken. I whapena ona toi a whailo i le asu. A ore tūlanga le vai ngalo na lua o le ta whaasoa, tia le tūlanga le o matangi pe tala pere ta whaasoa i le tūlanga le sa ta whaasoa i vai tafe o alia, o maunga, o maa, o papa, o vai nia vai ngata ua lava. O le ta ua fo i ona o le vai taimile nei. Ia, o lo whea ngai penta tō uma matangi. Ia. Tele ia matangi fo ia o le atunu. I le ta whaasoa. E ia le upu whaapea le atunu. A fi sanga le matangi. Ia sisi la fala. Ia. A luta le matangi. Ona sisi leo le la afa. O le matangi fi sanga o le matangi e angi malu. O le matangi e angi malie. O le matangi luta o le matangi e tō whaatauta. O le wingo lau whaamtalanga ona o le tilo fo ile le New Zealand nei, i le vai teimi le nei, i le lua so ia taluai, i le tawhewhea o ta vale, i le angi o le matangi, i le tio fo ile atu nuu ala tau whawhatu mai ai upor tātou ngana. O le tele fo i o i tūta ua fo i mafua mai fo i le asi i le fo i tawhar so i fuanga whaasa mua, o le malama i le nātura. Le nātura o sisi o manga ma le nātura o le fuafuanga le atua. Man fo i le upo le atunu e ta o le sa ili matangi. Pe o le sa ili matangi e wha atusa lea pe wha ailoa mai le sa ili ngā mālo sa moa. O le mai o tātou tangata tia wa tātou i na o lai sa moa. O le mai o tātou tangata i New Zealand nei ma le tele o atunu o le lalulangi. O le sa ili ngā matangi. O lea e tātou te sa ili matangi, tātou te sa ili manuia. Pe tasi nā maenga fo ile mawhawhau ile tā ua fo o lea upo matangi o Samoa. A tone i se teimi tati tala noa i le tele o matangi o Samoa, e le matangi o le lai, e le matangi o le tua o loa, e le matangi o lea matangi matangi fisanga o le matangi luta o le otuenga matangi ese whapena ma le una so o tanga le soifuanga o tangata Samoa ma le una so o tanga ma le fuafuanga le atua fuafua o Samoa o lo whamatala aile na namu ma le tele o upor tātou ngana o lo whapena o na oa aile whaasoa whamatai pena o le tūlanga whapena tā ua ile vaenga le whaafonga mai le malulau tele o le atunu ile tā ua fo i o lea vaenga o matangi ese o Samoa mo le mai o tatu atunu. Mana ia. O le taupi tonu e le o toi tuale e le upufo ile o tamaite le matamatang. Ia. O le ale mea ua whaingo i oko o kamaike le makamakang. O le alan tau ia le pato le matamatang ona eile o le afoi nei. O le o aso ia. O le ua sa whaingoa ia le pata ia. So ia sa whaingoa i ngoa ese o matangi o le tunu. Sa whaingoa o le mata whanua o mata pola. O mata upolu. Lea la ua foi nei. Lea na leo na ta o le matamatangi. O no tala foi nei leo atunga o lea foi nei. O le au moenga le no tui whale ata. Lea na atuai ia se ia ma ta whaingata e lua atu le la moenga i tuai a le pat. E te o atu. Ia. Ua mana au ia le isi ta mai le teine. Teine o se malama mai langi. Ia na atu la ia le ua whai atu le tala ta mai le teine. Le tio a e la le le. O no le nei si o mia o mo o e matangi o Samoa. Ia na la i loa o na wha ai ngozo mātautu malo o mata o matangi. Ne whapopu nei le matamatangi. Tamol le matamatangi. Petu ia wapena na la i na wha ai ngoa ia le matautu malo. Le tae o le matamatangi. Pe fulele o ne mātele na angi mai o le matangi mai sa e male ingoa sa wha ingoa ai o mata whanua o mata pola o mata upolu le sa lua i wha ingoa ai le tu malo yaso o mawai. Isuia mai le ingoa ia matamatangi.
Ia leo sui nei a le pata. Pe tu langa fa pena ya la na ta au ia le pata o tangi ona o le tala le na. Tu langa fa pena. Ki ola pisa la ko ingo le au kalolo ri kamakel makakangi ri nga ai. Salo ia fa fo mai ia lenga ya tolo ia fionga tolo fa ftelinga fo ia le au. Ia por ftelinga fo ia au sit fa. Tasi fo yo pa anga to tino ta to le ki. Ia pisa mamita la va ia te ia o tamon tamta. I oi. Ai pa wale kamakangi kau wase vai ri yo kongol malai la pi. Ia waso ia le mo kelingi ni poro ka pi kaking pupu ka alo ia so ia mai kwan kam. A fa so mangil la kapi wa kau paulo ka ngo ase vai ko kingi kau ele i. Ele yo kongol malai, ele yo kongol malai. Patalo fatual tapo kala. Lai, tawa yo vai ngale o tapa so ia i te rol vai sa fola fa wa tapo kala me i matangi ia na eta ua mai. Ia fa som fa lauti le tapo kala me lita yao. Ia api o sa o tatu tilo tulanga pe ona i matangi ma fa ma me sa tupu. Ia foi upo le tunu ma fu mai i matangi. O matangi na eta ua mua le na i na upo foi na amia e se o ani ma fu angal ma fu i matangi. Ia, peora wingolo tala fo ilea o whate te inga fo ilele whaungo le ngana le atunu ua whaunga ai matangi. O le matangi leo le lai. O le lai le whapea e le lei ai tino o meola. Matangata. Ai whaale tonu ai ia fuola. Ia. Mantua e angi lo le lai. Ia whapena loa ona fo ile. Ona to ulu mai ia fuola awe ma ulu. Ai alu nela, ai maile e le loto tele o le salo le whai funga mai le manulau tele o le atunu. E mantua tia le sa afi finga tonu mai pea sao a inga. Ina ua tema ia le valasi ia tonga ngartu tonga ma avelan tam mo le valasi. Lea lana sa ia i loa la e o tonu mai pea matangi tala. E le masina ua mua. Ua sanga mai ita. Ua i tea e tanu ma paula. Al voto ma le whaautu ngā sami. E la ie, le lai, e le la ie sau se i e angi. Ta watu le polo ai, pai atu le tamaita, e fo i meia, ua outo vale, ua outo ese, ua ou masei lava. O le fesiri tele ala, o le sa afia finga to ina le e whaisa vai. A o lea e apa matapa i le matangi o le lai na te moli atua le polo ai. Anu lai whailau analysis ile solo le. Tala ia masa afia finga i o tonu mai pea sau ai. Pe moni ma wha maoni o le lai tonu le mo o iele to ina. Awa a fua i le me angi mai iele la. E le tau nuu polo. Ai o le ilo ilonga fo i lea wha o ina. Le ilo ilonga fo i le pole analysis o le tūlanga wha pena. Lea e mo o iei to ina. Lea leo na tapatapa le matangi leo le lai. Pena leo wingo lau tala fo ile le pena whaata tu wha pena. Tu langa wa pena e whai i le tāua fo i le whaonga aina le to ina o le matangi le lai. E mo moni e tu ai le polo ai ma le whi au lea. Ia ato ngaunga le tui tonga e toi fo i maia wha ma ngalo na ie. O na olona nau i le whaiva o taua. Masa ili ngā malo. Ua avea maala na toa ta ma i ea tonga ngartu i tonga maalu ma avelanta o le valasi tū mua. O le si foi la matangi foi le ua pela aangi le tino le lai. Aangi le lai le wha pele a ngai tino i a fua o la. Ia. Matangi le o le tua o loa. E wha a whea ngai le tua o loa ma le matangi o le tua o loa la. E mamanga wai tino, e mamanga wai ia tino meola, e meola e voi tangata. Angi le matangi le o le tua o loa e tua e le te leonu. Ia kono tala pe o le matangi le o le tua o loa e amantou ia leipata. Se longa e marie le loto le tua o loa, fato e lo le o le wingo o lo whamtalanga le to fitu to valu. Ai luan tangata e maari liu mai nu ta itasi o le tu malo. Ia. E angi lo le matangi lea, e whapeala e le, mantoria fo e maunga ia motu e nā tai o ale pata o
o nu'ulua o nu'utele vini o tapanga o whanua tapu e le tatunu o le matou i tumālo e ta'u e pāle ngalu pālo le ngalu angi tua o loa e o le ngana o le angi tua o loa lena e whai asi whae te ngata fo wai tele lava ina maliliu mai tangata mai lea nu'u ma lea nu'u ma lea nu'u e pe tūlanga na fo ile wa ma sani e lava le tu ma lo sitira fo ito ina malo o ma tu sai ia e pe ole na lava na o tūlanga na pe e tu ale matangi ne ia ma to ia le pat ia le matangi fo ile te vai e mango ile umutu tangata se tu lo fa fo le tu ia e ole a tili le ile mo funga yo la ile matangi ne ole tua o lo pela e taua ta whaasoa ona le mai foi ia le malu le tunu te nane alo mana i whanau le tunu ele mana malama ai mesi la tu ulea na ola i New Zealand nei ma tunu i whafu i le tūlanga le o winga o anga o tanga mai ngoa o matangi ese o le tunu o le mana i o le vaenga le wa le fu ina le whaalongolongo fu i matangi ia wa ia le whako au manginga ngia kukua olo ia le whako le fu i angi mai matangi o ia o le lai ai pina na whalongolongo i pia na sa ore saunuanga fu ilia lau sunga fu mai pina na whalongolongo i o talinga ai lo le mafuanga ai se le mana i o le vaenga le pia na te au mai mo mori mai ai le tala le matangi lo le lai ia tatou fuala i pia na saunua i le matangi ia ma me tupu matangi ai a wha upu fo i la matango i le tangata fai pia o se tala fu i le mo mori atu ai sea ia o se ni mo onga poni o se me fuile le pena e au mai li tai au fa ma fa lu tele ati ia ile tulanga le matangi lo le la ia o le matangi pe on tatu tilo mo tatu fa ngolong se le taua ele tu pu fu me tolo tatu watunu pe on ta fa so ma fa wa pel tata talanga le ala ta ho i matangi e fo ona tu le mo na tu ta ona ia mamala mtiri ia tatu fa nau e taua tele le vaenga le na o le tūlanga foi le i meo tautai. Ia. Ala ma le tautai tu ai ngā vaenga o sami ma le ai tu ai ngā matangi a angi le matangi le e whaasino mai la me tautai le vaenga o sami o e whangotai. E la le tasi nā vaenga tāua foi le lo so tanga o tātou tari tonunga. Anga o le fuafuanga. Tu manga foi le wingo le whamatalanga a angi tua o loa. E matauria angi tua o loa tua malulu o sa. E angi no tua o loa fa mai lo matala to ina ia. So ia se foi sio matou tua o tangata whangota. Oe te taule upenga i au nei tu ua tele i le hafa. O le mea ta ua tele tia le i le whaasua fo i whai wau na nata. Like titi mea o ta vai. E asa lama lea tautonu. E tau mai e angi roa lea matangi whaasino mai le vaenga e o e tau upenga whaasino mai le vaenga e whangota. Ai o mai lava mai ai tiri. Pe o le tūlanga whapena fuina le toe o le mai mo mai fo ia le tato watu nuu i tūlanga o so tanga whapena. Ia mai ngoa matangi e au na si la fia. O le angi o le tua o loa, o le angi o le lai, o le angi o le siua mouli, o le angi o le fisanga, o le angi o le luta o le matangi. Pe fuina le e whapena, o le mata upolu, hangi le mata upolu, hangi le to e lau. O le matangi mai tonga. Le winga foi le winga o le whamatana. O i tū ese foi. Le ei le to mai le whaonga e tātou to mai o wholaunga. To mai o whainga whaiva. E whaalango lango ma whaamoe i winga o le tau. Whapena foi maangi o matangi msaviki. Mana ia le vaenga le wo i ele sononga. I le tāua foi o matangi ni lua. Lava ia le lua le tātanu o tātaimi. O le lai. Ia, ma le tautai. O le poto fo ila le tautai e mai tau le teimi angi mai ia matangi e lua. Pe e fo ringa mai wa fai tau le leia le tautai. Ia le teimi e oso mai e le matangi. Ma le vaenga o le o ngā sami e te tau o nā ngā iai. Ia au wānawa ia se ia mo le ainga. O le winga nala o whamtalanga fo ila. E pēna e saunua. O mai tau le lei. O fai tau. Lunga le sami. O le tangata. Male matangi. E se le tāua vaenga ia wo i lau saunuanga. O ani si whawa, o ngā tātaimi i lau sunga whamai. O ani si vaenga e whalau tele i aina i matangi e lua. O te rola wha awau le vas fau.
le lofo le tua la tatal no inisi matangi pe ona e sau no iai Ia msalo ole loto ta whaasoa le ta whaasoa I le vais fo I winga o isi matangi e pe o matangi e lua fo ia o le lai ma le tua o loa pe o matangi na e a fo i no malama ia alo mwhana o le tato tu no tūlanga le na wai malili ia le malili o fua ulu ia pe a o le te mea ni matangi o le la na fo ia fua o niu ma isi la am ai hangi no le tua olo o inala e pe fo ina le e mamango iti no tu lo fa fo me le tu pe mamango i lo mutu tangata matu langa fa pena o le afia I me ola e tu langa fa pena ai me se le balu o le sambi e pe fo le tali tu lunga so tanga fa a tatu lunga fa sai nisi o tu langa fa pena e pe fo le elon so tanga mai le Beatala no fa sai nisi paneta ole lalulangi pena ile fenga malanga ale a paneta se le ma fu no tutupu ia me fa pena ele ona angi le matangi le to inga matangi le angi le taimi male taimi pe ona so tanga na a te tununga fa sa mo le te fa so ai tulanga fa pena pe ia winga manga matangi se ole tunu ma lo whaatai mo ta whaasoa ni tai au ma tango fie foi o le lai mo tua loa ia le fu i lo atu ia fa ina fu mo soi fu tangata I tua loa la tu pe o nangi mai ia fa tete la fa tete fu ila tau ia tatu ai tau ia ta whaasoa doctor ia e fa pe tangata ia le ala tatu te ilone ile ai ia fu ia fianga o tanto I matangi ai tau fu tatu mantala nei mea ia pe ata tu lo ai o na o mai na oso mai matang ia tatu lo me tau fai para te ta fa sol vas fo ala ngang fifi le tai ao no le no fai on tu mai lo sunga fo mai ia mo le tatu po kala me le tai ao fa wa le vas fo te lo la to telefo le vas fo ia la fa fa te lo matang ia pe ona to lo wina se I vanga na wa si vai nga fisa no lo sunga fo mai le tai ao ia mo ta po kala me nga fa lo Ia o te loa ta whaasoa na newa ia so tia no le manmanunga ta taimi pa ulea toi muli atu le anga whaafitai si o tatou atunu a me se lava ia tupu mai e o le atunu no fua whaafengainga ta inane ia le mamaru lau tere o le atunu sa o lantou langalongo ina le wha moe moe o tātou malo sa whai malanga mai e fo i le fionga le minista wa onga manganu le fionga i le professor ai ono ele ke Roma whapena fo i le fionga le komesina o le ngan Samoa le fionga i a Reverend Vaiao e te wati. Ia, mare malu o le komisi o le ngan Samoa e peona awai mai ai mo le wha moe moe o lea sa taralo ia I New Zealand nei, atonu e se fuafuanga fo I al tato komisi o le fono tato komisi le aso rudu le vai aso fau. O se si fuafuanga fo ia mo le wha lau iloa o le nei tusi e pe on tau taltalai I Hawaii, pa pena fo I Australia. Ia psia ia wawe mai si taimi tau nu oe nā wha moe moe. Ia ole anganga fia nā mani wha aftai o tau pate o tato atunu. I lea fo I mea sina tā ua le atunu o la tā ngangana. Ia, wha maruru atu ai fo I a tia e wala atu so tā leo wha tau wa le malo tele o le atunu. Ia, I se pati fo I mase ngangana o pa o lea. Ia manuia lava singa o whapena o na whea ngai masi o tatou atunu o I New Zealand nei. Ia wafe au ngā ruenga, tapua inga fo I tatou malom, tapua inga si o tatou atunu. Ia whapena o na ta imua suafa o lea li, ta pasa aia tatou wholaunga I lungo le ala. Ia meisa o le whea ngai e masuinga o le tau le nei vai teimi, wata I le mase leo ia manu te leina lama whai mtito to nei aso. Meisa le anga I atu le e unga nei vai aso. Ia whamanuia le atua I whea au mga ruenga, ia whata I le mase leo manu te leina to e teimi o le nei aso. Malo whaftai te lava lau sunga alfo mai, lau sunga ta iau mo le tāpu kalame mātango fia mo le tātalanga le ta iau, iau whaafonga fo le tātu atunu, mo le wha moe iau le atu mo le isi wha poponga le tāpu kalame le asa fau, le lofa mo le anga leo le atua, ianga le fu le atua, mo le malosi, mo mai mo fo manatu le mo le li, ia e popo wai le tautua le tātu atunu, pe ona iai o whaiwaro filima tono le tātu wa onga, ia me se fo le tautua ino le tātu atunu le tātu ngana Samoa, moni e tele o whaiwaro filima, to e tari watu I whanua, ianga leile atua, whatonu ina malmanuia whainga malanga, ia e manuia lava nei aso lau sungal whamai. Ia, whamania fo I le atua tia I whea mga wenga to nei aso, mara te minei whaasoi fua ia. Ia, soi fua ia. Te pele wate le ua to es maltasi minuta tale o leitu la es malua.
Whafonga le tātou atunu le tātou whaasoa po kalama le tātalanga pe ona ele nei taiao, sunga le whamai. Taiao tak tam tamai tautunu ma le tātou po kalama whaasoa. Pe ona iai ia le nei taiao fou. Vas fou, awane ngali atoe whaawal po kalama I matangi. Matangi o le tātou o iai le vas fou po kalama le tātalanga ai manuia lava ia le nei taiao le mafutuma le tātou atunu. Tātou whalinga, se mal po kalama le mo oe. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat? This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talofa! O tau sai liso taavali. A fiu mai loa ile aloha cars I wiri. Le aise te posi mo mia. A palai nei ma maua ile tali. Tali aso se lai sene ai iaia ia inga whapitoa. Pala au mai lo tina o le aloha cars. I te ovalu se lau, fitu ono valu, ono o valu. Pea si asima ile lua lima valu, Ross Common Road, Manurewa. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga fiti mawaruatu I le na o le lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo isau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whaam talanga vla au le olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Le VS Dental. O mo mienu ni fufapia mama papa. Awa loa e tino fuai. E athe valu se lawi wa iwa le seti tai ni fu atoa. Ioe. Tele mai si fapitoa. Veni mai loa le VS Dental I le olua lua. O no. O. Olua lua. O no. O. Tala whalawa o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. Pokalame leimo o ed? Talo whalawa. E iei le taimi e te iloa. O lo sa o mami e tonu lolanga. Ai ua whaasa lau se ina e tangata. Ma whaaleanga lo tangata. Talwaini Masaru salonga I se meleanga wa tupu. E le I mauti noa ina e nei tangata. Se wha mauninga. O se leanga wa e whaia. O le muoni e le whaingo fia ai maise pe a o ina ua. Tali tauru wina e tangata ni wha matalanga se ua wha alu solo. Ua e le loa le mea o le a whai. E te fiu e te tauta watu le mea sao. Na tupu ai ua tari tonu uma tangata. I wha matalanga se se taluai Masaru salonga. Ma mawhauwhaunga se se tangata. Le malamalama. Sa wha pia yopu. A o tamu whai pia ta watu. Le nganga moni o loo ia te ia. Aina le talia lava ia na wo pau lava le whai unga. Wa iai. E iai le anga sala o loo e na na yopu. Awa e afua nei mala uma ona o le anga sala. Tatu te maua se awa onga ia yopu. E le I wha aluina lona taimi e tau wha asara lau ai ma wha ilo atu lona sao. Aina taritonu yopu e sili ona tuu I le tua. O ia o le tua e wha maoni lana wha masinonga. O le a iai fo I le taimi a le tua na te wha e na ilana whanau. O le ale au soe. E le nei aso a whai o a fia oe ini tua inga mani wha matalanga I le moni. Ia e taritonu o lo soi fua le tua. Na te sile fia me uma e ui. Ina o e langona le mawhatia ma le ti ngā ma le wha maina. Ma lo wha no noa. Ia e tu atu me uma I lumo le tua. E o maila na wha masinonga I tangata tau wha aleanga. Ma whelau lau wa I tala.
Aua ni avea tangata whaapenei e pei o wō yopo. E tā whia ai lo whaia o mele lei matau iwi pēa e whaile whina ngalo le tua. Male, mala awina wa umana to whia ai oe. Wa whetalai mai le tua ia e whiwhi le mu, ma e iloa o a ua iova le tua. E le mawhai o na whaato ila loina le memoni. O le tātou wheta ia i mataua whainga tāle o langa. E te tau o na tātou tū lai ma le toa e whaasanga atu i le whili. Awane i o tātou wheta ngisi ma se ilima. A ia tātou tutu i le papa malosi o Yesu Kariso o le whaavai o le ame tonu. Mo oele nā o loo mawhatia i tua inga se se ma wha amatalanga se se a tangata leanga. Ia wha malosi lo loto i le atua. Ia e maua le poto mai le atua. Le a o mailo waso manu malo. Le a sili atu o na moni le tua i lo o langa i teimi e wha e ina i oe. E tu atu i le tua e tau le taua mo oe. A wae mautino lava. Lou manu malo. Ia vea Yesu mau whaola. A vea Yesu mau lafitanga le ne yaso. Mamana tua. E le lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua o na lua toru fitu lua o na lua toru fitu pea fiu ane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. E aisa isi o le tau ainga e wha persona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia i lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa i fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. A Schick Homes Limited. Wale taimi mua le nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. A Schick Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. A Schick Homes Limited. A mataile a so mo se tae au manuia. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti. Tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu, ono fitu lima fitu. Talo falava, o nei le nei mai le MSR training. A whai e te whia o ao ito mai whai kofe, whai loa i matangata fōu, ma whau sia lolo to tele e a matai se ngā luenga fōu i se whale kofe, po se whale ainga, des tala nei loa i la mātou Food and Beverage Skills course, lea e a mata i le masina o me. E se fulu lima vai aso le umi, ma a whai e te anga waa e le ai se tutongi. Mātou te mālama lama e whainga tale toi fōi ia o a onga, a o emisau o se a onga e pēlawa o se a inga, ma o loo iai whai a onga e lango ina o i taimi uma. Wala au mai nei loa, i le ovalu se lau, lua whā tolu walu. O lolu manai e a mata i nei. O le kawashoa o lau kamufani inisiwa e tautua mo oe ma e pele ia te oe. O la mātou au nanga ua iai a lii matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putopotonga. Mātou te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga tatau i teimi o whaafi tauli. Au nanga e whaatuatua ina mo oe ma lau ainga i so o se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way.
another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I'm gonna break you. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo e ro tātou o tunu, mafuta fo I mawhero a I nei aso, tala taulongolongo usi mai alau whaafonga. O le whangai o io pepa e talo sa ngai ngā ruenga whaavai teimi. Mo au malanga e tu uaro tātou tunu mo ia ngā ruenga I New Zealand ma Australia. O leo wha mautu ai se wha ai unga le kāpeneta le wha au au pea. O na whea ngai nisi o au nanga tū ma o se tolu. Mo leo whaina o le whasoa swani e wha ngai o iai pepa mo ia ngā ruenga. O le Pacific Workforce Group Limited, Potasi Development Trust, ma leo au nanga le fionga tei mali e Charlie Aliki Westerland, o lātou wha au na wha tino lea ngā ruenga. Ai tū maulava le wha o ngā ofisa o whono wha vai ai tū malo palo te limas futasi. E wha o iei tālo sanga mō ngā ruenga wha vai teimi. E tasi lea whita lai to tongi e le whono wha vai. A si tū malo palo te le porokalame pe a whai e fia a wai. Ma ua wha manino mai ai lea tū langa e le fionga le te mai ta isui pāle nia. E mantua fo'i ia e o mai pai ngā mālo ua ke lea ai ngā ta ape tua le whiwhilinga. E o mai sa o tato employer so I koe nu umala le whanga. Ia o le tūlanga lava lea tupu mai lo se lu I tau pe a alu ia se tato alum whanau ia. Ia kula I mai loa tūlanga ia o le pei o ngā whailo foi la vea le ta vale. Kula I mai ngi whalavelave kulanga foi wale usta ia foi tūla pono ia tunu I whafo. Ia o ngā resort mai loa lea le malo e tūla ia tūla malo e whaatino la ngā luenga. O I la lente ta pena ai ia whainga whawaina ia mautinoa tui tua le whiwhilinga. O alo ma whanau e a ngā ila le pokalame le Australia ma New Zealand. Ai o loo mai tauina, o loo iai pea tatou recruiting agency wa leva o na iai. Ma sa umi na matou whaasoa I tono le kapeneta. A whapea o iai le au ta singa le kapeneta. E tu utasi tua le whaatuatuanga I tua le lima su utasi tu malo. So be it. But ona o le maitauina ma le amana ia ma le aloa ia foi. O nisi nei o a foi kako recruiting agents. Wa leva ngā lulu e a. O le foi lo ta pena tatou MC o lia ta iala mwhaing whaavai. Ina ia mawhai ai. E lima ta ita ina il whaatinonga o ngā luenga lea. Ngā ko a kōlu wale o leo ta puni whai to. E le ko iengi si kako recruiting agents. Awa o le mai tauina. O le foi au mai li poti yalo ma whanau. O le mai tauina. O isi recruiting agents. Iu sa ili e kupe. Wa ise foi la kofi onto. Ia. Matu I titi ai le vai ngā tupe o le mawel tama malteni. Le anga fuafua e alu I fafu. Ia, e sa ili malo mai e koe au mai tama o ainga ilo na ainga. E peo vaenga la ia, au le watapu il tolu le. O nga e ta ua le la tau fo inga luenga. Wa leva na ngā lulu e matato employer sifa. Ile vaenga la vale o ngā luenga whakai tani whamun mole rau whiunga. O leo te mani tua le voisa tu la inga ili fo ni minister o tupe mga luenga whakai tani mai inga o mawai. E iai le fi a whetala le whape tutongi le officer for the whawa e mai le mano. Ia whape fo i le limas whatala ristala tangata ua whamauni ala amalanga I ngā luenga whawaite. O tu maula wapai ngā lea po ula se silsina mano whamunu. O lo tu mau le apetala. O le apetala le a waile tu sa umai tu malo e limas utas. Ai ai ale tu malo e le mana e a fia le pokalame lea. Ia, ele se mea la atongi e fua langa apetala. O le apetala e mai le fono whaamai. A ngā I tatou mtanga wenga tupe po o a ngā I tonu le MCO. Wa o le tatou vaenga le o le seasonal workers le sa I lalo whaamalo le tatou mtanga wenga tupe. O le koe fo I ai lalo le baba ai ngā tatou MCO. So e a ngā I la le apetala. O lo I ai pea tatou tau o mga endorse kako revenue board kako limas futala pe a whapea o mautinoa.
o le amalanga tama le maltene. Recruiting fee o le wa uma ona endorse ma fa mauni el cabinet avance ni sfulu wafe. Tau sanga te jas sfulu wafe. Tala. Se finangalo le sui pāle mia o le minista o tupe, le fio ngā muripola ana rosa ale morio o i le fono matu stala. O tāpenanga le official komisio fai ngā palota mo le palota la ititia vai maunga tonu. Le aua amatai le asolua le neiva i aso a awa onga mo le au fai ngā luenga le a ngā lulue. Mo le a fai ngā whiriwhiringa i toe sa ili eisa sui usu fono le i tū malo i le pāne mene. E le ngā tēne wha ngā solo le a o onga, ai ua wha ilo fo i fale palota e se fulu tasi ma fale palota wha apitoa. Ai mai se o fale palota tau sa vali. A o lumana i eile aso whareire le vai aso fau. Le aso mua leo le masina o me. O le a whaatino ai le palota la ititia vai maunga tonu. O le sfultasi o fale palota i no fuanga ese o le i tu malo. Wa au fia i le maonta o le kalesia e whakasa. Ma le e kalesia aso fitu o le toe fio mai. I to tonu o le fio anga o mangiangi. O le maonta o le kalesia me tutisi i whaato ia. Maoto le kalesia whaaputuputonga le atua po le AOT leo ne. Maoto le kalesia e whakasai matau tutaiba matau tuta. Maota e whakasai tanu ngā manono. Maoto le whakasai papauta o le hola le srosi vai lima. Maoto le whakasai vāwala ma vai lima. Ma le maoto le kalesia katoliko i malolo le lei. O fale palota tau sa vali o le no fuanga le fale mai whaama matoto. I le maota ngase i matotua. O le no fuanga i mapu i whangalele, no fuanga o tamai te isamo nike i vailima, ma no fuanga o fale mai whai tu malo. O le fale palota whaapitoa i le motu o savai, o le no fuanga leo le mtanga ruenga o tina ma tamai tai, a tina e o fio anga maanga fiso tai o lo i sale lo longa. E to whaasui whaatutu mo le palota le titi, a vai maunga tonu. O leo toi a fea fo ilim tanga luenga le soifua maloloina. I le anga le leo le kalesia Yesu Keriso le aupa i o aso e ngatai. I se isi fiso soani taua e ala lea i se foa i o se tava le van. Mo le fai ai o le au aunanga e faa savali ai le ngā luenga. O le tonga fitia o loa po nifo i nu umafio anga i tua. E le ngata le tavale ai ua faa tupe fo i e lea e kalesia. Ngā luenga le toe faa le lea i se tasi o fale. O loo wha o ngā ili mta ngā luenga i nisi o ana au nanga wha soifua malolo ina. O mamori aidi wha aftai ale mistala ngolango ili mta ngā luenga o le soifua malolo ina. Le fio ngā moto pua a seve heni a fereti papali i. I sui ole kale sia i se sao ninga nā aloa i ai. Le tu ina atu ili mta ngā luenga o lea fiso swani. Ma le foa i ole ta vale. Stasi leo e kale sia i lo tātu o tenu. E le so le muri leo fo ina o foa i ma fiso swani. Mo le si tia o le au nanga wha soifua malolo ina. O mai anei ono tutongi atu e wha laptonga o whale a Samoa. Le Samoa Housing Corporation, lona sao tau tupe langolango ai le wha tupe ina o ngā luenga le malo. E ala i le dividend o loo tutongi fo i anisi o au nanga tūma o tia le malo. O le aso sfulu ono le masina nei o Aperila ua wha mawina. O se aso fia i le wha laptonga le malo. Na mai a tutongi eilo na sao tau tupe, lea sa te tau na tutongi i tutonu le 5 tausanga, a mata mai le tausanga i lua whenua sifuru, e o le tausanga le tene i lua whenua 5. O le alfa inga o lea sao tau tupe, e 5.3 miliona ta la. Wha iloa se pepa o wha mtalanga na amata o na tongi e wha laptonga o whalelo na sao tau tupe, i ngā luenga le malo i le 5 sela wafe ta la, ma wha awa wai le tutongi le te i se lau wafe le masina. Wha ilo lava i lea pepa o wha mtalanga o lea stofi na te nei, na wha mai ai loa i le tutongi atu le mtanga ruenga o wha laptonga tu maotia le malo. O le 2 miliona lua se lau lua sfulfitu wafe, tolu se lau ono sfulima ta lama le valu sfulima sene. Ma au si ai le 5 miliona iwa se lau lua sfulfitu wafe, tolu se lau ono sfulima ta lama le valu sfulima sene o le dividend, a lea wha laptonga tūma oti au le tātou malo. O le malanga atu i fitio le au fuso Samoa sa koleni, ma wha mao popo le wha laptonga tūma oti o whai pelenga le tunu, le Independent Boxing Samoa po le IBS, o le ua mai ale taimu sanga le ipo le Pasifika na tausini o ai,
ma ua fo i mai le atunu uma le au whainga, e se furu iwa pine au fiai pine aulo se furu rua, pa pine siliva e fitu. O se isi leo la sanga bawalunga, wa au sia te mafuso lea wha tonga le ta longa whaipele i Samoa. Ina ua mai ale ta sanga i Thailand da tau sini o i fo i le masino o mati, ma fo i mai ai ma le pine aulo e tasi, ma le pine siliva fo i e tasi. O ta penanga le au fuso le IBS, sa tau la muai le pele stene, le fionga i antavu i Michael le Mesio, ai lango malosi i aise tasi o alo lau i doa le atunu i le ta longo le fusu, le sunga i ato le tai David Tua. Manuia le nei aso i fuafuanga, so i... Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Fly direct from Auckland to Apia, Samoa with Qantas from June 16. Enjoy meals, drinks, in-flight entertainment and 30 kilos of checked baggage included in your Qantas fare. Plus, take 25% off base fares excluding taxes, fees and charges for children aged 11 and under. Whether you're reconnecting with loved ones or escaping for a tropical break, experience the Qantas difference on your family's next trip to Samoa. Terms and conditions apply. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le tāru whapitoa nao le lima tāla tu tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tātu direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātu account ma whamoni ai na fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tongi ina o pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whaatino umai le tātu au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoponia so se vahenga New Zealand yo tātu la la, o lo awano fo yo tātu ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, po le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai siri atu na whaasawa ina utu pe watanga tale penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o valse lau o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O tau sa ili se Samoa lo ainga, po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger, o le au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma, e te alu ma lau ta avale, ua e malie atu atoa, talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi, tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu, lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Le Shine Dental, lau fale fa inifo fa moina, la to te fa fofa tal no anga unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutongi ai lau tong fitinga, a fio mai loa ile lima fitu fa Great South Road Manukau, bevili mai le lua fitu fitu ono fa, lua fitu fitu ono fa, mo le Shine Dental, e ia inga fa pito. Sa funu male lua minuto leo te dele tu la sfun male lua tātou tala mai Samoa pere whafonga mai iaile nei fo ia oli. Nau whaun toi whafonga iaile tātou watunu ilon toi whasalawina. Tale tu lai fitu ana nei o la mwhaina toi awina atuai tātou tala ia mulimuli mo le so lea. Ia ai mau leo seis whapoponga lea so atahau tale tu lai banu. Tali mali tātou watunu i malolonga mwai ainga tamu whtanga le nei fo ia salulu longa tono le vai yeso. Ya, bal manatu lo solonga le leima manuia ufai valo flima. Toi whaatalo whaatu le tāpo inga nei a tātu mātua tu asinsine mauta malawa. Ma lolo se fomoria se fo laudu le nei tai au. Ka tonu fo lo manuia o tau mātua le nei tai au fo le lofo le lei. Whaafutai mo tāpo inga. Lolo le atunu o whiangai pe tiu te mga luenga o le mo se malo longa nei yaso. Ai mai sei matanga luenga le malo e pe ona iai i ale whare mai. O isi mutanga luenga e le tai malo lo lantou ioe. Alu fa solo atoa e ila tu e mana batu le sfuma le lua anga i maisi ala tu tiu te le talitasi ma anga batu ste mele po anga i maili sifi pa malo atu ila ia te utau tau si mai malava tau seifua tatu watunu o whelava le whale mai nai te ngalue ai ia whaatalo whaatu ma wha malo atu tatu pukalami ia te utau fo mai ma lor wha malo losi ma lor on sai i le whaingo fia foi o tau tiu te mo tau ngā luenga a wā ia le anga i atu. Ya, pole sudu fa ia tol tatu watunu fia mau le se sosani e hala i le tino. E hala le tino. Fa malo fa tele tu le poto, lo avatu ia te utou, ia e fa foi utou ngā luenga. Ma futu vai fo tatu fa tele ina i mato tua malo se fo manuia ia te utou.
Ia, le whianga minister le ngata fo ilea o lātou unanga ma lātou tautua. Ta si le whalma. E iei le tu singa no u tilo e lunga o penga te whailangi au mai le mtanga luenga. Le seifo malolo ina po le mtanga luenga le malo. E le seifo malolo. I mtotua le whalma le mtotua le whatua utala. Na u tilo iei. Whai mai ua leva o na sa whai ia tangata. Leva na sa whai tangata e tau whaatali tali. Ia le taimi fo le se fo mai. Ia po se tau seifua. O levan talitari, a tātou fuala ia, i o maltemi nei, ai mana tua tātou, le ana Samoa le whatatananga fo i malawhanga minista, o le whawhitauri le tula i ma tātou Samoa, o le toi titi o fo mai. E toi titi tātou fo mai o lo ngafa maranga luenga i tolo tātou atunu, o ka se Samoa. Ai fua i fo mai le ato se lau o fo mai o lo ngā lua i tolo tātou atunu. Ai tātou wawa ai fo i la. Antonu te ua yeisi taimi to e mustatu po kalame male mtanga luanga siu. Tatu fsiri po le hase whainga la. E whaianga iai. Le tumu ato le antunu. Ai tali nā. Tali. Le anga whai mai na tupu e le whaalawe se tasi o tina ina ua whiua sao whai. Whaatari se fo mai. E le saua. Ai te ilau i le whaalawe na tupu mai. Na pu e mala le ato le fo mai mātai tu tonu na whai mai. I le vaenga le mena tupu e le whaalawe. Pe el vanga tala fo ilea ia tatu loa le taimi. Le ala tatu titilo le tasi le vainga le fio e fatari tari. E o fo ilea tatu nei. Tatu nei tatu e fo mai mido moama ke fio e fatari tari. Ai alu fo e vai au fo mai e le falele fale mai le te masane arwe. Ia e te fio e safa. E te fio e safa. E te iloala le metoro fai tanga vidi sau appointment. Mana ia le na. E te alatu ala ia vai pa le taimi tau mai ma taimi tau na e wai ma vai le fo mai. Au funi whatamala tatu le vai, au ni tatu no fai. Ina ima fai ona e aluante vai le fo mai. Ai au ani o le mele ye, tati alatu fai, fi fatali tari. E o pe wawenga vai le mai le sa mo mto tu ilo o tatu, ia tatu i no fota i fai tu la, ta i lima i tu la, io e. O le taimi na le o tatu ia i taimi nei, o tatu tari fo mai. Ia i le tūlanga pe ona iai, o le wha i le lima i tūla, o kai. E whiua sauwhai. E le leipe, le sa moa lai, a watu a pe nga sei tūla, e sauwhai i tua, a velo le waifo. A ka koni, sauwhai ma ia, sauwhai ia. So ia la, ia le malfisfisi dunga le telefoni. Ioi, alu atua ia malesi posta lesi tanga te dunga telefoni pu elo na tamai. Ia wako wa ai mai. Leo ke fiu ke ngofo i, ala e ku dunga Facebook. Ole mea ngale mua. Ngale fiu e sa fai, pu e maleaka, ia vai. O usau wai ia ngofo, whakarikali, koriku la, fai ku la, leo ke ngofo whakarikali, ia lele alo dunga Facebook. Pai le afianga le afiai. Me mua, o la tilo fuidia. Ono sa tato. Ono sa. Puanga ku dunga Facebook, vai la to fuia to tangata. Ai do malama, o e mafuai. A fa pena tuaina e ali o te la tu fuila tum. Le ai e alu fa solonga. Tau fa tete foi tato le o lunga ngi mo social media mo na. Have it post. Yo, now fa tau fa yo mai lolo tangata le ma tangata fa le au mai ia la to comment. E winga la post. Ai lo malama me la tu. E lo lunga Facebook le talo fa fitau. Talo le mua o ile li. Te lo folo fa ile tu manu na fa te talo fo mai talo ile li tama. Ia lo fangia la tano fo fo ia fa wo lo fa malu longa. Au tali ile fo mai. So ni mai ia maua ia se taimi vavela. O te ale va aile fo mai. Vai ile le kario fa fika. E nga kala inga e ke ngofo inga e va longa tunga. O amakanka o swing o tino fu ile o tau. Ale ile va mai ya komasi. Ya lo komas. Ya lo le la dunga Facebook. E po ala ki fa penga inga. Fa fu ile le tau ile o nga fa. So sani o fa pe mai fu o wi ama. Ni o so sangi mo ka ku ngi vai kai milanga lu tatu tiro ko ke fio sa fa ma. Flui va benito te tu la smalua. Ayo so balo la uli. Pabalo tu le tu no le vai ngale tai ao le vai ngale so.
Tamalo te lau ngā se malau kuka. Ngā singa tamba tanga jono whana inga se. Tamalo te lau whionga leo te piwa mal whantua ia tise. Tanga mal tautua le tātou whana inga inai. Evelona. Pasa mo kamiki le Evelona. Lower Heart. Uamaya, Ugaluega, Faata upati, Ososo pelue mai. Suesa upaga, Ina bedama, Ule lava upole toyaina, Uluma ila, Amyo kila, Walitama, Saua lava, famole mole, Eya ifoki se lo matua, Paulusina, famisa misa, Walikege, Saua lava, famole mole, Eya ifoki se fa fine, vai masoa, passo pomoa, Wali sole, Saua lava, faise maumaga, Si valaya ile musica, amale po, Bamagaya ila weva, Awale po si ala upaga, Tu puoi foio le misa, Walitama, Saua lava, famole mole, Eya ifoi se lo matua, Paulusina, famisa misa, Walikege, Saua lava, famole mole, Eya ifoi se fa fine, vai masoa, passo pomoa, Wali sole, Saua lava, faise maumaga, Eya ifoi se fai lele, fai sana seve, falai panikeke, Wali suga, Saua lava, fai lautama, Si valaya ile musica, Famagaya ila weva, Awale po si ala upaga, Tu puoi foio le misa, Awale po si ala upaga, Awale po, Tu puoi foio le misa, Awale po. E luas furua bedi talo channel chula smalua le mole bo. Mana ia momole malolo ai saudi tongi makwa isekia. Ngaya ile yalu le malolo ala te matua e pisi ai lo wainga. Alo le malolo la le ese menga ki pisi ai. Fa mangifi. Iso tatu fari kalau tanu mai tono tatu proclame. Awore MC al famo mol Pacifica Open Day. Olo tapena mole aso lulu mole va aprila. Maile se fulu le taiao o atu ile tau le tula le uli. Ola fatanu inai tu ile fulu koviti male misela mo tangata matua mafanau pa peso se tasi e ngase tu mau. Ole ai foi au nanga ale tine mu leo ngalue ngala veai ale Auckland Council male ano no ai o danga fa le soifua maloloina ile anso asiasi le fa ie ale hato honi St. John's mavsili mo esta to filau te vanga e aloi lo suafa ile sei e te malo ile pusa pisu po oia kai manga ya Pai lo tu ile fulu por Coviti por le misela ile Pacifica Family Health Group e alu atua i malo suafa e te malo ile anto o faataunga o taumafa so le foi sau mo ako faakaunga e mau le taumafutanga mama le afars fulu taiao atu le tali tula simultansi ile taiao mo ila tu e vave mai e Pacifica Open Day to atusi Manuela Netball Iwa lima Browns Road ina Manuela Kasi deo tatu faalinga malatua le casa pets and appliances o lo fangasolo le tele o la tu pa u i la tu seti moenga seti no foa TV telefoni mal tele o la tu loa
Pailo ye nei whaafonga radio Samoa le nei fui whasalonga e mawai ia se mea lofa mai i le Casa Pets and Appliances. A fiona leo le 555 Great South Road ina i Otahuhu. Po le tolu fit wiva Great North Road ina i Henderson. Wala wana le telefoni. Telefoni vidi fu le over se lau lua lima whabalu. Over se lau lua lima whabalu. O mi le numero lua mo Otahuhu. Ai omi atu le tasi mo Henderson. Awale ngalo saulo mingo le tatu tusi le sangama le vau filifili. Lua tatu tusi lo fatawina pe le tatu ofisa. Pi fatau sau tusi vala bal telefoni lua no lua tasi lima i tolu. Pete sa vale mai le tatu tusi. O le tolu pa tolu ono Hope o le Avenue nei Manukau. Tatu e vai ma vatu lau tusi. Petus fultala tatu tusi le songa. Ape fo le tusi le vau filifili. Ia, bale to tele ila to lo mafuto bale le vaenga le oli mo ila to fo ia lo o kala to tusi lungo pe ngat failangi tanga ia ne ile shop radiosamoa.co.nz. Aumalepo Paula na tato faringa lo tonu mai le nei oli no se balte bale wati luas fulu riba bini tele tula sumul lua. Abita bale lunga la tele musika le mo auto abita bale Polymite Express Coconut Yo mai la tolo pe ngai pe tu te manga luenga le nei fo ya oli abita bale Willing Jolly abita bale Auckland abita bale Christchurch masuk se vai ngani sila hey Yep. Coconut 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 Coconut, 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 coconut. Every morning when I wake up, I drink my coconut. Every evening before I sleep, I drink my coconut. Coconut, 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 coconut. Coconut, coconut, coconut. My mama, she cooks rice with my coconut. My auntie, she cooks balsamic with my coconut. Coconut, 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 coconut. Coconut, coconut. Tiare, oh, yeah.
Navaga upu fa folina
lava poroga ilo aina ala ile ba umo ile sami de umugu ka ua fai ma umasami kasilo ye masai sai ye fesu yai malogu ofuva ele ole anelo mapua magawe sau makaua sea kokingonga ile atua uagalo la ukautua le consiga safaira souma lobu ano falsa fame melo abakule ola ina pepelo koyo pa mai mi sole sunga fai ma se alopa fa mole mole uasa mayolela ai kulia weka la ufala au kala mako esaka fai male mole manava sunga wao solo ka viva fai ologinga ola unko e ainga la koe foi lo me ilonga ainga fai ole bae ole mai leila se waka ofo sumelulu au amio vale kuluku que alu ile aso apoa peyele aisa ukamaloa kausta uya oe mau wala pau mumu au lengei wa ofo imale ilipu lulo auma leo leo alelo mapua magawe keke akaua seyo akure awa malua uagalo la ukaukua lidosiga safari ya souma rogu alofa safame melo afakule ola ima opepelo kopa umai mi sole suma faima se alofa fa mole mole selulu ovalo ula venga ni wase mi kula ele koe foya kule pama kofa soy mua oluluma lo veo auma Papie vianga mo tato le uli. Leo te luas ful tolu minuta jalo le chula se ful male le chula chansi. Se bel tato apa climate se fatalo fatu di so tato pa anga baila tolo mafuto bailungo tato Facebook malungo tato YouTube. Amalo te au ula malo se fu manuel ni vai ngoleso. Le ne sia fatalo fatu. Le mafuto bai fo ilungo tato po klame. Sa pati di we malo se fu langue lei. Pati si mai nai mangeli sae. E se tanga moa. Malo se fu manuia. Pena fo ia mama fa tel mafuto mai. Lu amo sa fatalo fatu. Malo se fu laude lei fa nene. Te banga Yosefo fatalo fatu nei vai ngoleso. Rachel fatalo fatu Rachel. E pati si mai nai point inlin. Len Ines. Ya fa valatu ya fa pa I tu ya. Kempa ya usitali lo mafuto mai ai. Ya fatalo fatu ya sene jaro. Wat sene malo se fu laude lei. Leilua ma futanga so po anga fatalo fatu tado po kala mema ina I Australia. So se fina Collins fatalo fatu fo le nei vai ngole uli. Ya ba before ia so fatasi. Fatasi mai na I America Utah. Tala ta pai fatalo fatu North Carolina malo se fo laude lei. Chine masani malo se fo manuia e vai batu nei round week East isini Australia. Fatalo fatu nei ina ya Selina Siosi. Malo se fo manuia.
Watu tatu whawhiwhenga mo tatu le nei auli whatalo whatua i lea le nei auli a Sene Iosefo. Io le whatasima ina ia pia i vai moso. Malo atu ia sanga tolu. Sanga tolu ngia. Malo se fumoria. Le wo manatua. Le wo manatua. Vaenga le te whamanatu pe mo tātou. Te whamanatu pe mo tātou. Tātou ia mo tātou pin la pisi e vana ilu mara awar tele. Leanga le ua matu whaasoma matu talanoa maniso i lātou o te mali o tātou atunu. O i lātou o lo au ina tātou la pisi. E ia i la pitonu. Ia mal mātou fo i pitonu i otara. Sole. Oka. Lesi o si o manga o tātou. O le te mawhai e whaamana ia. Whaau le lei. Ai o mai tauina. Ia mātou whilu talanoa fo i maniso i lātou o lo au ina tātou la pisi. O le tūlanga le ti ngana. Na oso ulunga le lapisi fo ile tu tonu. Se tu lo alfa fonga la tonu. Atonu anga fo ile yat oi. Langa tile mana mia se luma lo fale. Ai sa vili ma yeni lapisi. Mo tatou la ia ave tatou pin lapisi toso luma lo fale. A ilo wa over o le mafai ona tau la lo tapuni. Pai si fainga. Langa yo atu se tu lo fa fonga le tatou atunu. O atu mo maile. Atu ta ifau mo pusi. Ta toso ilalo. Ia ngā paule ila le pina pisi. Wa sala laule le ora tele. Whaile ma wha lave i ta avale lafe o ai. Saule matangi ta hatu na la pisi ma avatu i mo whale o aise a inga mato ta. Ia ma lelele ia fo ilu ma whale na a inga. Ai mo tātou la ia o na la pisi. A eilo ua makwa ova ilu ngā lau la pisi. Wale ma whani tā puni ilalo. Tango lai whaise whainga. Whaise whainga. Tanga fai se fainga ina ia so ni fo i mo nai tamai mo nai tamai ia o ina tatu lapis o le ngaluenga fau fatas a ia awale ia fia si sio manga lisi a inga na yo au tafa a ilo te ilo ele mfai ele tele fia fai listangata tangola ia le o fai se mia ilo e fia listangata ia oi ia me se fo matu pitono ilo tangata uma matu pitono o tara ia isi vaenga e ai si vaenga mai si ainga tonu for matu pitonu sole o kai makau kia e akwa ia ta ifau mo atu pusi ta toso ila long sala lau dola ia sawalo le matangi ala vi filoi ia lapisi se tu lo o le tatu ngaluenga fai fatasi so sani fo mo tatu watu mo tatu lo si o manga ia a ilola la te ilo e vatu sala lau fa penama manongi Natu le manongi falo isi a inga ma afia isi na inga. Talu wailo fa tamala. Ia tau tona mata tau na vaenga. Nana ofisosa ni atu. Tu alalo atu tatu puklame. Kamalo atu le vaenga le anso. Ia pasini lunga tatu YouTube. Malo faftel maftamai. Sean fatalo fatu Sean. Ailini launi vau. Le malo se fomonia ma futati nei Wellington e lo vai lava nei vai aso kalo fai malo lo sa ia io fai al ku meko e va venga lu ese ia lo vai ku meko marco inga si peko al wa ku meko lo makua fai vala lu ku meko ke wa sa le vai le vai de va kwai meko le meko ai la meko asiga sai kotobu le lao pese kui meko le meko ai la meko asiga sai kotobu le lao pese kui meko savali mai le kege ifo mai ya ke au fala vela kapa kui le pamu wa o kui luga siva lo le dance floor e musu mai ai lo itoa ese le fia maka ese e akafa so ko e mata i pepe wa o akaloa maua aila u keige ai o ke leilo ai ga se o keige fai lele vai o e sole siva fai mafua le ke le o fa fige fai o ka i kwalua e ma o ai fa pe o so lucky e muli age ma o ile fa mai kui meko le meko ai la meko asiga sai ko to le lao pese kui meko le meko ai la meko asiga sai ko
Babalo atu ia le malie o lomo Ioane le bata si mai nai mangele masiona tua siona tina ia mio ia alofa atu i seu tua ai foi le atu lo matua e kui me ko angi ai mai kango ai o le kakal pension Vai Maria le uri Siva lava oilo mage sauma au mai E uma o le siva koe fia iai Ai au ale fai a se fa malosi O se fa fige o lau so magi Vai lai lai si o ko alua Gale ua ka amilo agi o kua Foliga mai o le pigilo a ma oe E le kau make o lea e moe Se siva ma fai o se fa a kakau O oe le fa fige fai o lau fa kau O au si kai di pei o se ke gei kiki O au kau sago a kakau kai ifi Kui meko le meko ai La meko a siga sai Kotogu o le lau pese Kui meko Kui meko le meko ai La meko a siga sai Kotogu o le lau pese Amo Radio Samoa. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tong ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le olua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Le VS Dental, o mo mienu ni fufapia mama papa, awa loa e tino fuai, e athe valu selau i waiva le seti tai ni fu atoa. Ioe, tele mai si fapitoa, veni mai loa le VS Dental, i le o lua, o no, o lua, oh no, oh. And it's spinning on the turn back to back. Yes, y'all, it's the one and only DJ. Kept it first, got together, started hanging out. You was skeptical at first, had to figure out if I was the kind of guy that try to dog you out, but I ain't that kind of guy you try to make me out. Hey! Found out when you turned to my baby. I showed them other brothers how to treat a lady. I let you drive when I ride, treat a lady. Kind of guy you try to make me out.
In affection, cause I be your protection. Kinda hard job, but Ya dai pese lava malai musika e whanua file mua i le uli. Ai mai se le tali wati o le tātou wa tinu o le toi am tali o ngā luenga o te toi le asololo. E la te uma fo le nau tapina atu mo ngā luenga o le uli se pa e te mo le pōna nei. Fai le mo, fai mali e. Sifi po anga e foi la tau mo ngā luenga le pō. Ta pena mali au ngā luenga. E whare whamaloa atu mtanga luenga leo leo. Ala mtama whanau o le tātou atinu o lo ngā luenga mtanga luenga malu le malo. Saonga le mo pui puia le tātou atinu o. Malo yo tau whaiwalo filima o lo ngā pātia i le aso ma le aso. Ia mal tātou lunga o lo manuia o tau ia awa lofa ma awanga le leo tātou ma taisira lana. Mai se foi le lo le tātou atinu o. E no se balte bala wati le wato e iwa minuti ana ta leo le July tasi. Ina atu tātou pakalame lea o le lui tau mo oe se pakalame whananganga ia wala was whaamorisi au mo tātou le nei vai aso. Tau mō le aso. Mā fau mua. Ona e tau tala ai lea. Think before you speak. Whata oto, sfuru mare tolu, a olona foi upu e tolu. O le na te leo I lona ngutu. E tausia e ia lona anganga. A o le whaamanga ona laungutu, e ia te ia le mālaia. Mā fau mua, ona e tautala ai lea. Think before you speak. O le so ona tele o upu matala, ae le aise mā fau loloto mua o le tangata. Ua tele I nā whaina ai le toa tele o tangata. I to tonu o whainga mālo, o whainga nuu, o e kā le sia, o nuu, ma whale whainga luenga. Ua au mai e le poto Solomon, upu le lei o le poto, e tā ua mō le tangata, ina ia mā fau le lei. Ona tau tala ai lea. Whai mai Solomon. O le na te leo I lona ngutu. E tausia e ia lona anganga. A o le whaamanga ona lau ngutu. E ia te ia le mālaia. O le whe au tāua. I tangata uma. Ia nofo le lei I lalo. Ia mā fau le lei. I upu matala e tau tala ai. Ma le momoli inga o lona manatu. Ina ia au tilo mua. Mā fau mua. Ona tau tala ai lea. Sa iai se tasia lii. O lana ngā luenga, o le whaatauina, o le masini lea e tau, o le vacuum cleaner. Ua tau mawhai lea li e ausia le pasene o lana whaatau.
ma ua ngai I tua I nai a inga I whaatoanga. Ua taunu le fale o stasi a inga whai whaatoanga. Ua tui le whai totoa. Tatala mai e le tina. Ua savali totonu, ma leo tele malana tala o au o le tangata whaatau vacuum cleaner. E tau whai atu le tina e ona le fale. Ai tā ofi mai e le tangata lea. Whai mai lana tala tina. Aua e te popole. Na ona Eva ai ai le matautia o le masini ua au maia. Ua tango I totonu o lana tanga. Ua lafo pala I le potu malolo. Whai mai lana tala I le tina. Tina. Va aila oe le matautia o le masini lea. E folo uma e le masini. Pala o loo I lou potu malolo. Ai a fai e le whaamali e ina lou finangalo. O te aia pala na ou lafoina I lou potu malolo. Ua fesili le taude ale ai le tina. O fea la e iai le palaka o lou fale. Se I sulu iai le masini. Fai mai le tala le tina. Taude alea. O lo mātou fale. E le ai se ele tise. Ua toa tele tangata Samoa. Ua ai pala I nei aso. Ona ole le mafau mua. Ona tau tala ai lea. Fetalai Yesu. O upu whaatau waa. E whaia e le tangata. Lātou te tala atu. Ia tala. I le aso whaamasino. O lona winga. E whaamasino ina I tātou. Ia tātou upu matala e la lafo. I isi tangata. I le nei fo yaso. Ai ape a sei e mafau mua. Ona e tau tala ai lea. Ai ape a sei e nofo tasi ia I lalo. Ma e mafau lelei. I upu lelei. I tala lelei. E mo moli ai lou finangalo. Ai aua tātou te vave. E pei o le tama whaatau vacuum cleaner. Na ia toe aia pala. Na ia lafoina I lalo. Ona ua le mafau lelei. Ona tau tala ai lea. Samoa e tā ua tele. I lo tātou wola. Le nofo I lalo. Ma mafau lelei. I upu matala. Tātou te whaao ngāina. I upu matala. Tātou te lalafo I isi tangata. I upu matala. Tātou te ave I a tātou whanau. I upu matala. Tātou te momoli. I isi o tātou uso a tangata. Mafau mua. Ona e tau tala ai lea. Tātou te tāru. Lea tuai. Aoa o maia I mātou uma. Ia o mātou whaau tauta. I upu matala mātou te whaau ngāin. Awa e whaamasino ina ai I mātou. Aoa o mai. Ia mātou mafau mua. Ona mātou tauta tala ai lea. Fesoasoani maia ia mātou ngā ruenga o lene iaso. E tonu malele ai mea uma. Lo lava suafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua I nei. Amene. Tasi limoi watu, amo.
In this update, a 36-year-old man's been charged with murder after a mother and 2 young children died in Hastings. Police launched a homicide investigation after a person was found dead at an Avenue Road East property on Sunday. 2 others died in hospital. A 4th person remains seriously injured. The accused will have a bedside hearing today, facing 3 counts of murder. Family of the victims have released a statement saying they're heartbroken and struggling to come to terms with the senseless violence. The rhetoric's ramping up between Winston Peters and Chris Luxon as the government prepares to sign the Indian Free Trade Deal. NZ First Leader strongly opposes the deal, fearing rising immigration. The Prime Minister is rejecting that and accusing Peters of inconsistency. Luxon took a swipe at Peters' record, saying he claims to be socially conservative, but formed a government with Jacinda Ardern. He believes wrongly, and he is dead wrong on the Indian FTA. He is trying to scaremonger, he's trying to crank it up. He has, for want of a better word, an anti-immigrant sort of bias in his party. A recurring emergency services choke point on who leads rescues. RNZ is reporting last month police tried to stand down a specialist fire and emergency team that then rescued a woman from a cliff in Auckland. The Firefighters Union's Michael Manning says this is not about squabbling over who's in charge. It's about getting the best capability off the side of the building or into the tunnel or off the cliff to effect the rescue in a timely manner. Police Inspector Rupert Friend says only Maritime NZ and police can coordinate operations. FENS are absolutely mandated to be rescuing people within urban environments and urban fringe environments, but when it starts coming to a cliff face, that becomes part of search and rescue by definition as set out in the SAR plan. That's news. In sport, Kiwi Ferns prop Otessa Pule has become the first Kiwi to benefit from the relaxation of state of origin eligibility rules. The Auckland-born Pule will debut for Queensland's women against New South Wales and Newcastle later this month. Chelsea football manager Liam Rossignol has blasted his team for slumping to their worst Premier League drought in 114 years. A 3-0 loss at Brighton was a 5th scoreless defeat, with the players firmly in Rossignol's firing line. The amount of the goals we conceded, the amount of duels that we lost, the lack of intensity in the team, something needs to change drastically here right now. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Oh! Olo utama, olo utama. Sota oma ile mauta. Oh yeah, fia fia, fia fia. Ile meuma, ile mauta. Olo utama.
mauta Olo, olo otama Olo, otama Salta o mau Ile mauta Oh yeah, let fia Fia, fia Oh yeah, let fia Fia, fia Oh yeah, let fia Fia Ele me auma Ile mauta Olo, tama Olo, tama Ele me auma Ile mauta Oh yeah, let fia Fia, fia Oh yeah, let fia Fia, fia Oh yeah, let fia Fia Come and go with me to my father's house. To my father's house. To my father's house. Come and go. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. There is joy. I was walking through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Brought a good child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my father's house. In my father's house. In my father's house. Everything's alright in my father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. Fai malanga lole pe asu esela au e fua tele nau nau Mwamua ta milo milo e buli buli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Timu maa fai malanga lole pe asu esela au e fua tele nau nau Mwamua ta milo milo e buli buli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Sole alipea e se malo le alofa E che vai mai lava e casi alla cafasao Ai che fama cacassi, mai fama caipe
tele now now. Mamua tambilo bilo e muli muli tau tau. Upe vai tasi ai faa e tole lau lau. Yeah. Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale pepe, pe aga. Sepuluh tasi minuto te nele Julai tasi nungal tau Julai bede Samoa tasi lima bitolo a momal bokalame le fite meleoli malo lawal mafuta mai malo folo na sa tatu wa tunu tatu no to tele tatu le na to tele wantu ya mole to am tali ola to nga luenga le yaso malo le fa malo los olo ia le tatu ticket oile ia le ticket ko fiola olo ia tatu valcha valcha le mfai ona elwantu le tatu fal pizza fo ile na tatu i fo la sonati Yoi, fal pizza nga tela tua ia vatu tatu valcha le olo valcha la le mfai ona ama ese pizza sui fo tamo tanga la to Wai mai ke kilo ko ka kalse fuanga ka ka mo fai a mangine sui fo ai ni vai kai ni sui ia ka ko ke fasi ma mo in fasi po ma fasi pua nga ia fasi ia ai sui sin kama mama Pabalo tu la ngam tau jual tatu tu sa mau Tapi nga sa mo mal fatu ya lesi wala fingal wenga ina tu sa mo Manhattan Ela ngata foi lea o le tatu tu sa mau bakery Lo fata wina le telo tau tanga SS Mai sia tatu falawa mo e lua le iai O tatu pani vine Kako pai masasao Al valja la valja al sili al watu Tolu fita sili ba tolu fita sili ba tolu tatu telefoni Vai tolu fai fa wale aga Yo telefoni na wal watu vai fakar kali kingi vai dal fakar kali ngol kak fesidi de dal Belamang aming ngol kak fesidi la dia Al sili la watu Sili bota tole de yoli Ole top sanga se fulu le na lune ile afo ile supa. Top sanga se fulu le na lune ile supa. E na lu weekend no matunei. Al silila tanga fatulanga mai au malatu aisa yai. Fatulanga mai au ya sata alu malatu aisa yai. E vai dal fengo fil fisidi wa dengan makamaka fengo vai. Yo nga bakwala ilo tatu wa La chale la toi o il fa pizza. Ya comingo. Ela kwa fia comingo. Ela kwa ya saula kwa comingo. Amayo pizza e que deu pe kulu pe fa. Aja tu filina. Pai ngo fia fili. Sili, ole fili la tol watu fili. Ole fili fatulanga mai tatu au. Ma aisa yai Tabel sangar supole na umatune ya fa ngol vayaso Ya sabia Fua tele now now Mamua tambilo bilo e muli muli tau tau Upe vai tasi ai faa e tole lau lau Pe ale alofa, pe ale popoi, pe ale kaele, pe ale pepe, pe aga apo, pe aso ai, pe a fai kala, pe a kau Pe vakan karikingi Datu wenu ngalai da talafa Wala sai fua Suafa Oi E sel kau ngoloi ngo sito? Ya, koso. Sito soa. Lelei, fele te wala mo sito soa? Istamaki. Lelei, tau lunga tata longa. Si saula we. Oi au sa talo fa ngol ves. Ai fia te fia fa la tu ai. Ole karong mo le cruise man hai delta. Alo le cruise fast le fast food. Iyo. Along ale vai tas male moana. Iyo. Luan vale vai tas de super moana. Iyo. Ole sis male au vai hurricane. Olha? Olha? Eu sis male au vai hurricane. Eu ole sis tu fit ko hurricane. Iyo. E makang ngapo. I. Ole
pampers ma le tua. Alo le tua e korkolu le lua valo le pampers. Ia. Ma le okia le tu sei le luongo le korkulu tasia le pos. I. E fia. E fia ai. Korkasi le luongo le tu sei. Le ngalo le leo ale fossil crusader. Eke akari. Sa al tali sini bara, sa al tali taf sini. Pala bali tato lua tasini mo tolu mo telefoni ya. Asto. Lua tasini mo tolu lua tasini mo tolu telefoni. Sa al tali taf sini bara, ma tele ma mai manuia lo aso. Ia se foi ya. Ako vai le amor kanga kali alu se mo TV. O winga ngale o weekend. Ale ko ngongo ngai kamakin mo TV. Ngopo no TV. Sa al tali sini. Ia, wa o kanga kai va vede vidi mai sa al tali al wakwai. Wa vai la lalu ka mosto ai. E piki fo ilanga pizza ngangei. Ia po taiao, pa toi po mangeli. Ai la unanga mal tu le Domino's e po penau na vatu wai tato pizza. Yo, te la tu ai o ya Domino. Ma wa pizza. Ai lo makamaki ngangere via. E che vai mai lava e casi alla cafasa. Ai che fa macacas. E al tali na sini wa mau. Leo te pisi maltato le nga wal masto al tato pepa tala pizza. Io on sa ia mo diverse fo. O mo kai hao si aso. Al si mosca ko pepa kai. Ya la ko fa penga mai power ko fa yanga.
whawawhe nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iailo nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Dental, smile every day. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo tatu cashback a mantatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o vale walu fitu lua pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu City Car .nz Au kilani wa esa uni. A fio mai loe le Harrison's NZ I o Tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa liin te mai ta e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa ma Sylvania e mawa o mai le no whanga e tasi. A fio mai ma whailo mai le Harrison's 20 e to asia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. Ioe, ta umai le Harrison's 20 ma surfe ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahogu e te le fiamsia. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. A wale suia le ngila ura le kio. A eva mai I le se fudu lima iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a. E a leo alos for tolu minuto te nei le tu la tasi la tatu se mai nisi ne o tatu fa silanga le ua tonu mai lungo le tatu po klame le fo time le oli a tatu fa silanga le nei fa silanga nei fa pita ngafa I le e tupu mai o Paolo Mangafa e maluai I le nei fo I tu malo si omo o lo alalam papa au sini Australia o le paia sa o le paia ua sa sombua ma ainga I lua, ma liu mai I atu uu ma le ainga sa atu uu, le fale lua I atu la fale, fonga le alantaua, utai le uo ma le fale tolu. O se upu mai a muli mai, ma maoto to finga ua taunu unei I sini I New South Wales se tusi, whaaloalo ma le tatu tu malo Samoa, mai Samoa, o le talo whaaloalo tuai I tupu mai e, ai mai se Paolo Mangafa e maluai I le nei tu malo si umu, o lo alala ma papa au sine Australia. O la whaia tatu whanatanga I le aso sa, aso tolu leo me I le no whanga I pei o na tau I lalo. O le tuatusi o le Quackery Hills Community Centre o no Kamana Street I New South Wales I le lua lima fitu Australia. Taimi e whaiai le tu lai whai le fiafi. Mana mea so tau whingalo I le tusi na au mai Samoa I so tatu tu malo pele o si umu tau si ia I le lofo le tua I taita I atuelo to se fuma so mātu wola I le aso ua atua whaina. Moni so whamtalanga I awala wana telefoni o le o wha o iwa fitu valurua. O wha o iwa fitu valurua. Tatu telefoni nai Australia so ta iei mo le tatu wha silanga tau nei. Ola yespo kala mea tina ea yanga baa tau tupe mo le Pasifika o lo langolongoina ainga Pasifika i Aotearoa. E whalele ai to mai tau tupe ma whatele ina ia wanoa au si ai le whatawina o se whale. O nisi rei o mta upu e talanoina o le fofoina o le paketi fuafuanga mo le tawina tupe ma mlama I awala whapitoa e fsosani ai I ainga e na ia au sia ma sauniuni mo le whatawina o se whale mua. O le whamoe moe ia lango ainga o le Pasifika ina ia mawhai o na whamautuina ainga ma isi au ngā tupulanga mo le lumanai. Ia taunuu I le sini ma le whamoe moe e whatawina sfali. Whamarisia I ainga ina ia iei le latu tumai le whaonga ina ma le sefeina leo tupe. Ma ia sfuru walu tausanga ngā ilunga ia no fumau. Ma ia no fumau ma siti seri New Zealand. O le po kalame e o foina atu I le langolango mea langolango lea I se tongi lalo o le whamalmalunga e lea I se tongi lalo whamalmalunga a le tamaitai po le sili le a fionga I atu pola Roni a roine lea la I auloto.
sa mai se te watu tatu fasilanga tau le nei. Lau te wawai atu maris fulvali tau sanga nga ilunga, ia no fumau mai Citizen New Zealand. On le poklame o foina atu le lango, e le se te tongi i lalo le whamal malunga, a le tamaitai polisiri le fionga i a tu pola, roine, le ala i auloto. Tātou awai whaatasi i se aso, i aso nei o tā ua, aso lusu mareiwa a aprila, aso no me, se fulmal tolo me, ia pole aso lusu malfito me i le tātou hall, o te puke hall ina i Otara. Mo lisi whamtalanga whamolmole wala umai ia lisi pe sa mino le whau i le olu atasi ono whaavalu iwa lima o whaatai. Aone emisia le whamoemoe Pacifica Open Day olo o tāpena ina mo le aso lulu, aso lusu mo le wapirila, ma le sifunu le taiawanga i atu le aso le tūlai lua i lauli. Ole whatanu ina i ai fo i atu i le flu, COVID, ma le misela. Mo tangata matua ma whanau, whapea so se tasi e iai ngā se ngasi tu mau. Ole ai ai o unanga ale tinei mō, leo, ngā luenga la vea i ale Auckland Council, ma le ano noai. O unanga wha le soifua maloloina i le aso, asi i le whalaia ale hato honi. A St. John, fesili mo esta to filau te banga, e aluailo suafa i tatu sei, te maru maloa i tatu pusapisupo. Whailo tui ale fulu por COVID, por le misela, e le Pacifica Family Health Group, e aluai whailo suafa i tatu sei, te maru maloa i le anto, o whaataunga o taumafa. E maua tau maftanga mai le sifuru taiao, i le awha sifuru taiao atu le tula simaltasi i le taiao mo i lato fo i o la abaven tau nuatu. Le Pacifica Open Day, le tatu tuatusi Monrewa Netball Hall, le iwa lima Browns Road ina i Monrewa. Se ia uwa vai atu le si tatu telefonia, le si tatu whasisilanga lea. A whianga sa punao i whale a lili. O lea lepa ia whaavatiwa au loloa pa i o Samoa, a manta mai le one le uftia, mai le ta mata saua o le timunua, se ia pa ia le moto o le tamaitai o nā whanua, pe o te le, pe o te toi taina fo i le urufao, pe o te toi sa saina fo i le whala e pe o le whaiwa paula, a wao Samoa o le ia i vivia, e le ngafa tauri maina e se whamtalanga vai tulou. Ai whasinu tonu i ala nei whasi silanga taua i ala mutama whanau le nei nu o sa punau i whale alili. A pia fo i whio i o le tala lei o lo whaatuna paulia i so se whata whaitaulanga i au kila nei. A ni pa olo fo i mani ngafa, sa sau sema e maluai le nei nuu. Whale tua matausi, sa wao ai maise le malo se le nuu. Iei ia le manatu ma ulunga o lea ua tasi nei le whaatingo a leanga i le tō whātatala, ma le manatu whaalia o le tātou anuu, mai le tātou whono taluai, o le a whaatonu ina lava i le tātou lotu whaamanatu, e pei ona fōwhaina le aso tonai. A sau nei le aso lusu malima o aprila i le tulase fulu i le taiao. No whangai whaiai, Presbyterian Church i nai onehanga, tunu mantonu lava Great Street ma onehanga mall. E whamanatu atu fōi ma le anganga maulalo laba, e whaili taitai o le tātu whamoemoe, a wā lava tātu whamalastino. E iei le manatu maulunga o le a tātu iei uma i le aso, atu sai ma le whina ngalo lofo le tātu atua, e taitai atu iei, lo uto seifua ma so mātou wola. Mo liso whamtalanga, whamsota imari telefoni o le olua lua, lima lua tasi, valui vatu valu, whamole. Sa inia le li whasisilanga tāua e le sunga le toina, ia i o se fatu patea, o le whaatama o le tātou maafutanga, le a whionga le te whono, ia fui mono, tui loma petivia, ma le laulau a whono whaafutai. A inga sasa whainaea, e whasasila atu i suri uma o le a inga sasa whainaea, pe se whea mana i ale lua, i sa atu i atua nganga i malai sa vai. Mo suri uma o le tātou a inga o lo au mau i so se tafa o aturoa nei, o le awhaia i le tātou maftanga i le aso tonai, lua lima o aprila, no whanga i Mount Albert Senior Hall, tolu a Wairere Avenue in Mount Albert, taimi e whaiai, a wharsumaltasi i le taimi palangi. Whaamole mole,
o le a le whaatalia i a le tātou whono i lou tuai mai. E le leilo awai mai i tātou whontanga e te sile fiai ma tā upu o lo tala noina. Whaamole whaamoi le lofo le atua o le a tātou whilo iai i le aso ua atoa whaina whaaftai sainia e le laulau. Ya, nisi nao tātou whaasilanga, nisi nao tātou pukalame pele whaafonga iai tātou whaasilanga taua pe ona mafuta mai fo tātou watunuu. No fosile fia niso mafutanga e maise niso whaaputonga ia au lotu fo ia la ngafa ma whanutanga whaunga ole neiva yaso. Te se bali mai te male wate leo te lua sifuru malvalu minuto na taa leo leitu la lua ya tali tu la lua whatiti mai fo i leo le tō whaia whangamua. Se manu Francis Wane a wale whaowina o tātou pukalame. C'est ma vie, si va mai, c'est ma vie, si va mai, c'est ma vie. Tato atu ya satani fa umaita me atotino. Leola vivi imaleta pua iloa iga wata unisi. Famalo si mai mafia fia mai tato si le fa petai Yesu le matai. Tato atu ya satani fa umaita me atotino. Leola vivi imaleta pua iloa iga wata unisi. Famalo si mai mafia fia mai tato si le fa petai Yesu le matai. Perse fia fia si va ma vivi. Perse fia fia si va ma vivi. Alleluia. Mafia fia. Perse fia fia si va ma vivi. Perse fia fia si va ma vivi. Alleluia. Mafia fia. Fia vivi ia o oe fia moe ini. Uma o lelo tu ai nati nati mai le to ana iu atu ai ona fai. Fia vivi. O toa tina whamalo si mai tato sa uniga o fai. O le tamai fia vivi ia o oe fia moe ini. Uma o lelo tu ai nati nati mai le to ana iu atu ai ona fai. Fia vivi. Fia fia si va ma vivi, pese fia fia si va ma vivi. Alleluia. Ma fia fia, pese fia fia si va ma vivi, pese fia fia si va ma vivi. Alleluia. Ma fia fia. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Mai tātou pol kalambe o le an reto le ola ile nei fo yaso o te fia pa whailoa il tātou atunuu ma lo le soifua manuia. O le Jeremia lo na mta upe tōls full tasi ar whai upe
tol se fulu fa fa pea awa o te fa ma ngalo ya la tua mio leanga ma o le toe manatua a la tua ngasala o le upu o le aso le nei fa pea e mafai e le tua o na fa lea o ngā ina lo tua nai. God can cancel your past. E mawhai e le tua. Mea sa e whai e le tua nai, ni mea maka ngā, sa e vai ma maualalo ai le tua nai. E mawhai o na whaangalo e le tua. Ke vai so la vele o tali ia so lai titi, e fia e kusikusi mea fo ie, kusi ai ato vali ngi mea fo ie. Ia la na api ngā e whaatau mai kusi akai. Ale mea lau ke vai le o tali ia so lai kiki. Ke mangu ele api onga kusi ase akai le ike le se aka po se mea whako aku si se me vali pe e makua su e a koa le si lau pe pafou koe a maka fo le si meo ke fai so ia sana e mere whao ngai pe ia uman ngā lau pepa ia e fiu e fai ai ia e fai ale mea ngai se ro le me vali i ia su ele si me mga oa koe a maka le mea fou ai ave ese le mea tuai ai ke loe fa pena umalava le mea le tua le fai e te oe ia te tatou a fa pe ka ko ke fai ese mea se yo ka ko wolanga se ngasu yo ka ko wolanga se anga sala sa ka ko fai yo ka ko wolanga te loa le mea le tua fai e fa ma ngalo i tatou e le tua i le taimi lava ka ko ke sala mo ai ma ka ko i loa o fa ma walalo ia tatou se sa fai o le mea le tua fai ele ngata inga kangole kua koi a makare lau pe pafou lo wolanga al mem ka ukiel nei le tua le ta ul tu se Jeremia fai mai e fa angalo ele tua o se foi tau sili ona matango fie kuspaia fai mai o te le toe manatua la te wangasala kai pe mele lo ko ni fai sui ia le lau pepa o le mea fou ele ngata inga sui ai makua o le fasili longuinga ngalo i le tua mea o le kali ele ai awafu o le tua ngā ke sila fia mea umalava ai ke loe le mea mka kia whaia e le tua i la wangasala pe a e longa wha maua lalo masala mo matangi ia ke ia i langa wha mangalong o le mea le tua e whai e fili o ia na te le manatua la wangasala o le tala e ele tala le sfefe au fai mai a fai e te anga sala nei fa peke anga sala o anga ngafing fai la anga sala ai ke o e sala mo i le po makalia Yesu le po ma fa mo lalo i la anga sala a e ko a e oki ai le po alanga i le se furu begi ko lu minute o lumana fai mai kala fe au le a fa peke lo akule langi on ko le ngai fa ko e anga sala ngai anga fia le we a e ke la kule langi e ke atonu ke fa pe ya Yesu ya fa ma ngalo ka ika le ngasala sa e fa mai le tala le fe aule e fa ya ku Yesu ya te oi o le ngasala ele mga ku Yesu le ngasala mai ele fa tu ma winga Yesu le ngalo ko ngasala awafo o le taimi e ke sala mo ai mai fa ma walalo ile me le anga sa fai fe mai fa ma oni le tua kala nga Yohane mo le Yohane mo fa upoiva e fa ma oni o ia ma mi tonu e fa ma ngalo awang sala ma fa ma ina mai a mio le tonu umalava fe mai le skala fo le Yesu fa pe ona u le tangata le ma matongi moanga mangoko ai e fa pe na ona le mana tua le tua lawang sala fa ka inga vai le wi fa mo inga ua sala mole wi fa mo o fa mai lo natala ole a o foi i lo kama ma o fa pe atu o se yo luma a toa ma le o le langi e sa ngalonga loko foi le fa pe o i o kanga kaleanga ua a fa mai kala tama a vi fo se o fo a vi fo se mama a vi fo ni se vai fa se vai e te o lo o tali ile nei noti uola o lo o tali ile ngai ngale lo o maua wa ile loto ma le fina ngalo le tue ia ki oe pe a fai e ke salamo nei i logo langa tuai ma le anga sala sa e olai le tua fa fitai ma ua lunga lo ua lofa ia te imato i te fa ma ngalo imato i le teimi ma tu te loa na fa maua lalo ma o mai ia te oe fa fitai Yesu amen
Faatua tua ia tupu. Are tole ola mal po kala mal tong tanga falenganga mo tatou le nei auli. Ma tango fie fo fa so mal sungol fa fenga ya la fa kopo mal tatou po kala tau ole na. Mo tatou pena fa fonga ma ia. Ese le tau fa malos. Ya tatou te lo le ia ele to manatua ele tu ol tatou tuna. Yo. Ese le mana yo fa mal au mo tatou le an il nei fo ia oli. Oni o tatou te au mai el tuna wa pas. Iyo waktu na ia tu mesa tu pulava yaso manana mana po yo lo war lewa fotua i malama mo tai au fo ia mana ia tau le fa mars au langa na sau Yesu ya mai le tai au fo mai le lenga mo tato ia la lo tatu walu ya tatu fai malanga ya le tau o savalinga lo tatu ya pa tai le tu mo lana up wa tatu fua ia ile upo le tua wa ana fa pea ile amna ina tanto weleli yala yo tatu se mo tatu faliton ia lo ka te manatu mai le tu ya tatu ese le yo ne ya tu lo tatu au na ia lo te manatu ile o manatu ile tu lo tatu to na i tatu faliton mo tatu se fua ia ile pino la utala manu ia lu ai ana manu ia lu ai le fa soa le li italeni ma me alofa le tu na o vatu ya oi au mai ya te au mai tu tono tatu ainga manuia lau fa nau manuia le to olua ai se au fa manuia nga yo mai le tu wa ta le wa tu to tono lu ainga ya le wa manuia ai ya na fa pene ye le wa to ye alofa mai le tu ya tatu te le to ai nei manuia wa fa wa se tabale manai wai umal manuia o ngata maiti wa manuia foi fa nau ya o ya ayala unga rueng tupe wa mau tatu lima wai mau se fale mana ye te nofo ai ya ole alo fole li imolona anga le tu tono lo ai o pole tu ole afionga le tu o le pelu fa tau mai ai fa mai ole sulu ale o tatu vai male malama o tatu wala wa fingata wa fita e malama me umma ile afionga le ele malama tatu lungo Facebook le ave ya yo me tatu te lo ti ngai tatu te lo tatu te mafatia de le alo longo penga te failangi ai lo de tali le na ya fa balo fa te tele la tatu wa tno o ele fa vono ino lo taimi te fa fonga fonga ile upo le li ta o le mo tatu
tātou te mapu ai ma tātou mālolo si ai la fionga le li. Tai bila wate lo tuas 10 minuta talo le tula e lua. Ya ona to te la tātou paanga le lava fisiri mai il tātou unanga ma tātou tautua ioe. Tulanga na talo si te le po tai au po las faleile. O le a fa mai an fa le le pole fa le tono tātou so ta inga ma tātou le tio. O le atolo whalangolongo mai la o ta vale ma se foi le mafta mai. Po le whalangolongo mai ana i tātou ta mamtina i tono lātou mauta po lawa. E a lātou le tio wha marurua tu alvanga na. E lena o tātou a fiai e foi maisi le tio le em. E alo wha le tono e foi po o lai wha le leia tātou pau ina ia. Le leia antili tātou wha salaunga. O lo leia tātou so ta inga ma tātou wha salaunga i Samoa le tasi ono tesi ma tasi pe ana iai. Mai se runga tātou Facebook mo tātou YouTube. Patalo vatu suka le pule mal fatua o tātou Islandstein Papa Kiu fa fonga mai. Mai foi sipisi le vai taimi. Yo e malo la valo sai malo to wa tai malo sai di malo. Bole manuia o ainga. Ya la vionga ya su atanga va ese ai mai se foi fatua. Malo fa tel ma tamai. Pa bi fianga su fi filo fa no file mo le oli. E no te valu minuto talo le tu lai lua. Fa fia pele tātou i vaiva mo tātou fa fia fianga. Tau walunga sa tau tua pala unanga mo tātou le nei a oli. A mai mo la tātou te fila fo le vasa fo le aso ataiao. Aso fo le lofo le li. O kalame le fia mai. Ia manu te leina fo fuanga le nei aso. Fafte tele sa mo le atu du pele mo tātou maftanga. Alo fatu. Maria to maftanga mo to faya funga mo se man Francis Johnny. Tau tua ino tātou wātino o. Eva mai pea I the radio kasi lima I vakolu amo au ngate le sunga mo E ai se isi o de tau ainga I wha persona leo Pe wha pe foi Wha mata e avea le tale I ma le tale maasani e tau fia I lātou mai le whai o lātou mea maasani ai E ta tau ona lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz Paile suenga o le tale, ma whailoi le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Talofa! O tau sai Lisa Ta'avali, a whiu mai loa I le Aloha Cars I Wiri. Le eise te posi mo mia, a palai nei ma maua I le tali. Tali so se lai sene, ai iai a inga whapitoa. Pala au mai lotina o le Aloha Cars I le ovalu se lau, fitu ono valu, ono o valu. Pea si asima I le lua lima valu, Roscommon Road, Manurewa. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umia I so whale motu le lumanai.
A fai fo i so fale motu o e sila fia ma fai na whaatilu ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile wha. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu o vaiaso taitasi se fulu e te aile wha. Tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa.